fyrsta lagi berst maður sjálfur við óbúðslega við reiðina yfir þessari þessu ósangirni. Skilu, ef einhverja átti, ekki átti að lenda í þessu var hún, fannst mér. Og hérna, þetta læri maður svona þessu hvað hittir allt bara skiptir einhver máli. Hvað er mikilvægt við einhvern handbóltaleik eða einhver smá á að gera einhverju hinu þessu þegar já, þegar maður upplýði svona kannski þarf maður að vissu aldrei til að læra á þetta en já, maður sér eftir mörgu svo sem við ætluðum að fara að lifa lífinu og hafa eins og við vildum og alltaf skilu og vorum búin að vera alltaf með vissu keislu eins og fólk gerir en hérna, akkurat við ætluðum að fara að njúta vinnu okkar fyrir þetta í hináttina þannig að maður læri kannski á harðan veik að hérna, hvað hittir allt skiptir ekki máli og raunin líka hins vegar líka hvað fjölskylda skiptir máli hvað vinir skipta miklu máli hvað dagurinn í dag skiptir miklu máli og líka það að þessi erfiði tími þessara víkind að í öllu þessum erfileikum að voru opbóðslega falleg hérna, og skemmtileg moment á hverjum degi í raunin Það loksins gestur á gamla skólanum. Alfreð Gíslason einn farsælasti handboltamaður og handboltaþjálfari sem við Íslendingar eigum. Hann þjálfar núna þýska landsliðið, þjálfaði Kiel hér á árum áður og segir frá ansi episku ári í hans lífi þegar Kiel tapaði ekki einum einasta leik. Þeir fóru taplausir gegnum heilt tímabil og Alfreð lýsir geðveikinni sem held ekkur hann þegar að hann sér svona markmið í hillingum. Hvernig hann aldrei sáttur með það sem hann að gera og strax farinn að huga að næsta markmiði. Alfreð ekki bara handboltinn því hann heltekinn dellukall að einsögn. Hann fær dellur fyrir öllum ósköpunum, sagnfræði og garðrækt. Hann með eitthvað etengarð þarna í Þýskalandi þar sem hann ræktar rósir, ávexti af öllum sortum, býflugur og hunang. Maðurinn að framleiða sitt eigið hunang. Alfreð lítur á þetta sem ákveðin flókta frá stressinu enda vinnan hans með þeim krefjandi sem hægt að koma sér í. Við ræðum muninn á hæfileikum og vinnusemi, næringaþjálfun og þrekþjálfun sem hann kynnti inn aldamótin fyrir lið Matenburg sem gerði Óla Stef að fysískri vél af eins og. Við ræðum sagnfræðina sem eitt af hans helstu áhugamálum, ræktunina sem hann með út í Þýskalandi og köru. Besta vin, harðasta gagnrýnanda og eiginkonu Alfreðs til rúmlega 40 ára sem féll frá fyrr á þessu ári. Þetta maður sem margt hægt að læra af, svo sperrið eyrun. Kostendur þáttarins geraði kleift að hlusta á hann þátt 100% fríkipis og aha, býður ekki bara að velja út frá 100 veitingastöðum á höfuðborgarsvæðinu og senda svo með matinn heimtíðin á 100% rafmagnaða bílflótanum sínum, heldur getur þú fundið ógrinni af gjafabréfum inn á aha.is eða í aha appinu í hótelgistingar, afþreyingu, nutt, skemmtiferðir og margt fleira. Þetta kjörinn jólagjöf. Kíktu inn á aha.is og skoðuðu úrvalið og sjálfsögðu tilboðin líka. Ekki nóg með að úrvalið mikið heldur veitingar, gistingar og aðra afþreyingar á besta verðinu þannig. Fyrir alla þá sem velja heilbrigðan lífstíl Eirberg staðurinn. Útivistar og kompressumfatnaður, raka og lofthreinsitæki, nálastungudýnur og snjallur. Þetta bara brot af því sem Eirberg hefur upp á að bjóða í netvæslinn sinni á eirberg.is. Eirberg einnig með þeragun nutbyssunar sem veita alvöru djúpvefjanut eða alltaf 60% dýpra nut en flestar nutbyssur. Já, svo það ánægðustu viðskiptavinir tryggingafélaga síðustu 4 árin. Þið vitið hverju þið eruð, frábær hópur fólks sem hvergi ánægðara en hjá Sjóvó. Og það besta að við verðum ekki fyrir neinu tjóni, þá fáum við hluta iðgjaldana endugreitan ár hvert. Svo náttúrulega þjónustan ekkert eðlilega góðana. Þétt útibúanet land allt og einfalt að fá tilboð í tryggingarna sínar. Konti Hóp ánægðustu viðskiptavina tryggingafélaga síðustu 4 árin, þú sér ekki eftir því. Kemi og rafgeymarnir, bestu rafgeymarnir. Ef þú færðir rafgeymi, fáðu þá alvöru rafgeymi frá Bosch. Kemi ég með úrvalið fyrir þig á tunguhálsi 10 og Boss tryggir gæðin. Þið vitið svo af main hollu ofurfæðinni sem býður ykkar í næstu matvörubúð. Hágæða. Ítölsk ólufolía frá íslensku ólufubændunum á Ítalíu, Ásu Reyns og Emil Hallfreðs. Ólífa ólufolían gæðin ein og ekki bara main holl heldur bragðgóð líka. Ólífa gjafapokar verða í verslunum jólin og mun andyri þeirra renna til votlendissjóðs. Ef þú dast í hálkunni, ert með einhverja tognun, brákun eða auðmannstað, Það þarf að Protek stuðningslíf að halda. Protek fæst í öllum helstu apotekum og býður upp á mildan, miðlungs og mikinn stuðning. Vöruúrvalið úr teygjanlegu efni og nýóprín efni sem henta vel til vinnu, íþrótta og hversdagslegra notkunar.
Kostir stuðningslefa er að það geta dregið úr frekari meiðslum, veita stuðning og þrýsta á bólgur og verki. Ef þú þarft á stuðningslefa að halda, þá mælum við að sjálfsögðu með stuðningslefunum frá Protek. Protek fæst eins og áður segir í öllum helstu apótekum landsins. Alfreð Gíslason, gjörið þið svo vel. Þú ert svona tvöfalt stærri en ég hefði haldið. Það er sko Guðjón Valur hefur komið hérna og Björgvin Páll og aðra handbóltamenn. Þetta, ég myndi ekki vilja mæta þér í handbóltaleik. Flestir sem segja, sem ég aldrei rétt með á, segja að ég sé stærri en þeir gerðu þessu grein fyrir. Ég hefði alltaf haldið að vera svona frekar lítill en þannig kannski vegna að segja í síðustu áratugin of stað við hliðin á leikmannunum mínum sem oft hafa verið haustum hærri. Já, einmitt. En svona þú sem leikmaður í gamla daga, varstu ekki einn af þeim stóru við það? Nei, raunni, ég hef náttúrulega ekki minkað svo sem en ekki stækkað heldur en í dag, raunni, ég ekki nema 1.91, ég var það allavega hana og hérna og í dag eru flestir útileikmenn í handbolta þó nokka hærri en ég en það er ekki allt, hæðin ekki allt, ég var líka léttari en á þeim tíma en í dag og En samt 100 kíló eða hvað? Fórstu þungað? Ég var á 30 var ég rétt tæplega 100 kíló sem þegar ég var já, í góðu formi, já. En núna, ertu að halda mikið við það? Já, svona, ég reynir náttúrulega að hreyfa mig, það er mesta hjóla og svo framvegis en hérna, ég alltaf í baróttinu við að hafa nullið í 100 eða þriggja stafa tölun í miðunni. Já, ok, svo endalega baróta. Svo endalega gengur. En ég meina, sko, fólk sem sér þið ekki, það er náttúrulega, þetta eru vöðvar sem ég er að horfa á hérna, þetta er ekki eins og svo sérst að klíma ykkur aukakíló þarna. Nei, en ég hef alltaf, það var alltaf verið mitt svona, var mitt og andamáli ábel, þó allir haldið að öðruvísi að ég var eiginlega aldrei í mikið í hérna kraftþjálfun vegna þess að ég var eiginlega búin að fá þá þjálfun sem handlangar í byggingavinu alveg frá 14 ára aldri. Þannig að ég hef óbúslega auðvelt með að bæta á mig vöðum og ég var mjög stuttum tíma. Já, þeir eru fimm bræðurnir frá Akureyri og ein systir eða ekki. Jú, jú. Sko, þeir eru allir miklir íþróttamenn. Já, ég voru það. Og fóru allir í mikla byggingavinu. Var það pappi ykkar sem var að draga okkur þangað? Já, þetta var nú bara hreinlega þannig að pappi ykkur var náttúrulega múrari og mamma bankastarfsmaður og síðan var pappi seinna með byggingafyrirtæki og ímyndaði hvernig staðan á því að mamma 25 ára með 6 börn. Það er eiginlega ótrúlegt að hugsa til þess og við þurftum náttúrulega að unga aldrei líka í sérstaklega sumavinnu að sjá okkur sjálfur. Ég man ekki eftir að hafa að fóröldar minn hafa nokkuð tíðan keift fyrir mig handbóltaskó eða íþróttaskó. Það er maður að vinna það fyrir ég sjálfur og þegar sumapenningu er hann búinn þá fór maður stundum bara í hérna uppskipinu á bryggjunni í Akureyri og fekk þá sér auka penning að maður vantaði. Ok, þannig að hérna, þetta var svolítið harkað þarna? Já, það var bara í raunni að fæða náttúrulega sex börn sem að eins og við vorum náttúrulega frekar kraftmikir allir held ég er eiginlega hálfgert kraftaverk að koma svona á legg á þeim tíma og við þurfum að sjáum okkur að afla okkur náttúrulega að vinna fyrir okkur sjálfur líka sko með. En fara ekki tveir bræðunir í liftingar? Elsti bróðum við byrjaði náttúrulega í liftingum. Okay. Hjörtur, hann byrjaði sérst í liftingum og var eiginlega svo heppin, hann slasaðist eiginlega á bakinu og hætti og var þó búin að vera orðin skandinavisku meistar í olympísku lyftingum en fær sér sett bakmeðsli við það að bera fristikistu nýju stiga og nennti ekki að taka allt úr henni og hérna og fer eftir það í frjálsar og síðan eru Gunnar sem er ári yngri ég, hann er fótbolta á 35 landsleiki í handbolta og 75 í fótbolta og síðan koma tíbörnir sem fóru mjög ungir eiginlega til Svíþjóðar og voru í olympísku lyftingu þar. Þannig að hlýtu nú eitthvað að vera genin, þetta var ekki bara það að þið handlönguðu svona mikið fyrir föður ykkar? Nei, ég held að við höfum allir það sammeinlegt að genin eru þannig að hafa okkur verið mjög auðvelt fyrir okkur að bæta okkur mjög hratt í ef að við fórum í einhverjar kraft. Ég gerði það einu sinni, ég prófaði einu sinni eftir ég var inn hættur og tók lyftingaprógram með strákonum í KA aftur og hérna það var alveg ótrúlega bæting á tveim mánuðum en það var það síðasta sem ég gerði svona virkilega
í sambandi við kraftþjálfun. En eins og bara þegar þú þegar einhver er að þjálfa þig í liðunum sem þú varst í hvort sem er hérna heima eða úti var meira segja ekki þar varstu ekki látinn lyfta þar eða var það kannski bara kannski ekki lenska nýtt það, það var ekki lenska þannig lag voðalega lítið þegar ég á, á hérna 80 til 90 og aðeins það byrjaði aðeins sko ég kynnist því svona virkilega fyrstri eftir Spánar að það sé mjög skipulega sé kraftþjálfun inn í prógraminu þegar ég var spilaði á Spáni í 2 ár og náttúrulega kom með þetta sjálfur inn í mitt félag KA á sín tíma. Já, ok, þannig að þú þetta verður svona komið auðveldlega fyrir þig. Já, já, eða sko ég ætla, þá læri ég náttúrulega meira hvernig maður vinnur að þessu og bendi því áfram í mitt lið en já, en ég var aldrei jú, ég veit að þurfti ég og kunni ég náttúrulega tækninu við allt það og gat miðlað því áfram en já, og það var svona smá breyting þar og það er náttúrulega mjög mikið núna að standart núna í allri þjálfur náttúrulega Hvernig svona fjölskyldu stemmingin? Fimm gaurar, mjög hátt testosterón hérna í fjölskyldunni. Ég heyrði mér þess að ja, las gamalt viðtala sem var að tala að þið gefið heimiliskettinum prótin og gert hann að nánast einhverju tígristýri. Já, það var vissu sko köttin átti ég raunni, ég fann hann fannst í kassa einhverstar fyrir ofan bara akkurir og ég pínu lítið kettlingur og ég tók hann með heim og það var þeim tíma sem elsti bróður minn var í liftingum og var að borða svona prótein og aukalega, ég gerði það aldrei sjálfur raunni en hann ákvað hann tók einhverjum eftir að köttunum fannst þetta alveg æðislega gott og fór á fóðran á þessu og það rétt að hann varð alveg bara monster sko Þannig að þurfti ekki mikið til. Nei, það er þarna, svona brunndóttu köttur og mjög eiginlega finnst nægt, væntum það að lappum að akkurri en þann dag í dag að mjög mikið á brekkunni köttum sem lítið út eins og hann. Já, einmitt. Það er, já, hann hefur tekið vel, svara próteininu vel. Greinlega. Próteingjöfunni. En þið, þú veist, þið hefur oft verið líst sem, sko, bæði sem leikmanni og þjálfara að bara óbilandi löngun í að vilja sigra. Þetta eitthvað svona sem að hefur bara alltaf verið meðfætt hjá þér, fannst þetta strax í íþróttum og þegar þú byrjar náttúrulega nokkuð seint í handbolta með marga aðra? Já, ég náttúrulega kem mjög seint inn í handbolta runni og það kannski háði mér lengi, sambandi við tækni kannski. Ég kem held ég að fyrst á æfingu, vinur minn dregur mig með æfingu, þá var 14 ára. Við fyrsta skipti svona á æfingu var að búin að leika mér í fótbolta og ísokki og já, fram að því og fer inn í þetta og fannst allt inni ef ég komin á æfingu og fannst bara, vá, þetta er eitthvað sem ég held ég geti orðið góður í tók náttúrulega einhver ár í það en hérna, jú, ég held að ég sé, jú, ég kannski tap sár en ég misti einfallega ég held að segja bara með það huga fara að reyna að gera eins vel úr þessu og hægtir og sem leikmaður áður fyrir og gefast er hraunin aldrei upp og það sé alltaf einhver mjög líka að ná fram réttum úrslitum en hérna já og ég held að ég gert það sem leikmaður og miðlaði náttúrulega á liðin líka sko já. En ég held að ég hef líka sem þjálfari við alltaf haft það þá línu að reyna að vera svona fyrirmynd í hvernig maður þarf að leggja sér fram og hvað maður þarf að gera til þess að árangri Ok, og hver er svona áherslunum þar að þínum mati? Já, sko, þetta náttúrulega mjög víðtæk spurning, en þannig að sko að það náttúrulega frábært að vera með talent í einhverju, það náttúrulega mjög mikilvægt, en mikilvægara er vinnan að vilja leggja það á sig sem þarf til þess að árangri, það ég segi oft í mjög leikunum að ok, frábært að vera með talent, en vinnan, hún slær alltaf talentin út ef að þú nennir ekki að leggja það fram en vilt ekki gera það sem þarf til þess að verða betri og vera aldrei ánægð hvað komið langt, þannig að það svona ef maður nær vissum stígum þá þarf maður að vera ef maður alltaf að vera virkilega góður held ég að þá verið að vera að gera sér grein fyrir að það er allt, gengur allt það er allt ekkert aðeins að gera það betur og smátt og vinna þetta áfram og það er svo kona með sagði ofta að svona það hefur verið stór galli hjá mér að ég hef aldrei geta glaðst svona almennlega yfir því þeim áfengu sem ég náði síðan að ég var kannski bara á leiðin út af vellinu þá var næsta markmið komið. Mm. Og það sem að náðist það var svona hugafar og það var svo what Það að hafi verið koma niður á þér, fannst þér? Já, niður á mér nei en sko
ofta þannig að mann fannst ekki leifði sinni kannski oft ég með ekki að njóta þess að hafa náð markmiðanum, að því leið og eitt var komið, var eitt var búið, það var næsta komið. Hefur eitthvað pæltið í hvaðan svona, og þetta er bara stóra umræðanum svona ákveði drif og hungur í meira, sko, sem eru bara sáttir eins og þeir eru og eru kannski með talent og vil ekkert hafa fyrir hlutunum, eða aðrir eru ekki með talent en hafa rosalega mikið fyrir hlutunum. Þú er vantalega verið í liði með svona fólki eða þjálfað svona fólk en þú veist, hvernig horfið þú á þetta? Heldur að það sé hægt að vinna í þessu hjá sjálfum sér að þú veist, ef þú ert með talent en lítið drif heldur að það sé hægt að eiga eitthvað við það? Já, það hægt. Ég náttúrulega ég held að einn af mínu talentu sé að finna að sjá talent í fólki en sko ég held að allir geti bætt sig ef þeir vilja. Það náttúrulega erfitt að eiga við þá sem að hafa mikið talent kannski en vilja ekki leggja sig eða á sig sem þarf en það hægt náttúrulega að kveikja svona í leikmönnum eða fólki að sýna þeim fram hvað hægt og hvernig og það er náttúrulega svona hlutverk þjálfara náttúrulega er akkurat þetta það sem að menna að tala skilu ég þóli náttúrulega ekki leikmenn sem að eða sem segir hvað er þjálfara mótiverar að mig skilu ég sko það verður að koma einhvern innri mótivering líka skilu það er spurning um hugarfar en það er oft það er hægt að kveikja svona í fólki og segja á jákvæðan að sýna þeim hvernig geta árangri og ég held ég að vunni þannig gegnum tíðin að sko ég lærði náttúrulega mikið að mínum þjálfurum margt gott og margt slæmt líka eða svona líka að sorta út hvað ég ætla ekki að gera og hérna ég unnið þannig náttúrulega held ég með allan minni feri að ég aldrei verið sagt það eins og þjálfari hefði sagt við mjög skilur til dæmis bara þegar maður spyrir einhverju vill fá upplýsingar bara gerðu bara eins og ég segi og ekki segja þegið en gerðu bara eins og ég segi og ég hef aldrei unnið þannig heldur ég sagt að sko ég byrja alveg frá byrjun þannig að ef ekki fæ spurningu frá leikmannu, ég ekki mér klár hvað hann að meina eða ég bara hreinlega ekki alveg með þetta á hreinu skiluðu þá bara viðurkenni ég það eða segja, heyrðu, byrjuðu skiluðu bara að ræða þetta ég skal bara aðeins pæli hvað það og ef maður vinnur svona frá byrjun þá smátt og smátt loka maður eiðunum sem maður greinlega hefur og hérna og ég hef sem sagt þá unnið þannig að ég hef reyna að byggja fræða mína leikmenn bara allt og segjum að það engin lindamál frá mér að ég ekki reyna að fela neitt fyrir þeim ég raunni allar tíma að reyna að byggja upp mína eftirmenn í þessu og reyna og pæli mér alltaf mjög mikið hlutunum og hvernig það eiga að vera og það gefur mér náttúrulega mikið líka en ég er þá að reyna allar tíman að hérna já, byggja upp mjög alhliða vitnesku á þeim sem ég er að þjálfa og núna þannig að núna ég 62 ára og ég var mjög mikið að þessum leikmönnum sem eru ég að byrja í stóru klubbónum að þjálfa eru við fyrirandi leikmönn hjá mér og aðrir eru náttúrulega í öðrum deildum og alltaf og ég að mér sér að fengi meir en einu sinni og meir en tvisar símtöl frá fyrirandi leikmönnum mínu sem voru ósáttið mig fóru ósvettir eða ég lét fara jafnvel og sem það er að segja, veistu það það tók mig svona 5 ára gilja hvað varst að tala um eða hvað varst að meina eða hvað þú vildir þegar ég gefið mér fram mér og svo fram með þess eða þá var minn orðin þjálfara sjálfur einhverstar, annari deildi eða þriðu deildi eða einhverstar og sjá, en ok það minnst það alltaf frábært kannski hefði ég átt að gefa mér meiri tíma útskýraði fyrir þeim, hvernig það var en það er mjög fallið eða skemmtilt fyrir mig að sjá að margir mjög góðum þjálfurum í dag eru fyrirandi leikmenn mínir. Lentið þú einhvern tímann í því sjálfur að einhver þjálfari gerði eitthvað sem að þér fannst óréttlátt en 5 árum setna að fatta þær eru, já ok, þetta var það sem að var að reyna að meina með þessu? Nei, ég náttúrulega lent, að hluta til ég, þegar ég fótti Spánar til dæmis, verið búin að í Þýskalandi í mörg ár og sem leikmaður, fótti Spánar sem leikmaður og þá fannst mér þjálfarinn sem að þar, sem er góður vinn minn í dag og fá frábæð þjálfarinn, mér fannst hann vera á svona skrítinni línu, ég var ekki alveg kveika á hvað að fara
og en þá var hann hreinlega bara dalti mjög vísindalegur í þessu sem var að gera eða það sem hann var ekki að gera ekki góður í hann var ekki góður í taktikinni og ég settist mér saman niður með honum og einhvern tíðan og sagði getum við gert þetta getum við gert hitt og bara undir fjögur augu og svona og allt í lagi með það en sá þjálfunar ja, aðferðin hans var ég lærði mjög mikið á honum ég kveikti þeim meira á honum meira sé eftir ég að fara frá honum þetta var oft hann var að vinna meira í smáatriðum og en samt líka í vísindalegri uppbyggingu liðs í sambandi við úttalsþjálfun við kraftþjálfun og svo framvegis þannig að ég var svo heppin held ég bara í heildina að fá sem leikmaður mjög breiða eða mjög marga ólíka þjálfara sumir voru frábæri sóknarlega aðrir voru frábæri varnarlega sumir voru mjög góðir í físík og í smáatriðum og þessi aðrir voru sálfræðilega mjög sterkir og svo framvegis þannig að ég gat unni positífa öllum fekk ég bótið sér hluti og aðra negatífa sem ég sagði ég ætla aldrei að gera þetta Sko, þú, ég veit ekki hvernig það var sem leikmaður en þú sem þjálfari ert víst alveg með sturla vinnusemi þú ert mættur mjög snemma þú ert lengi að vídeogreina hluti eða horfa á hérna, myndbönd og sína þau og greina andstæðingin og víst eins og þú segir þegar leikurinn búinn þá ertu bara beint komin í næsta Er þetta þú veist, bara svona til þess að snúa aftur að umræðinu vinnusemi og talentinn og svona, er þetta þín leið til þess að rauninni bara aldrei leifa hlutunum að vera gefnir í rauninni, bara að reyða sig á talentin, veist, ertu alltaf að passa að halda vinnusemin uppi? Já, sko, jú, vegna það, sko, það er ekki bara það, ég elska náttúrulega þetta sport og þessa vinnu með lið og einstakling og alltaf og náttúrulega þá vil ég alltaf fræða þá upp og ég verða betri og ég verða sjálfur betri og það er, ég hef oft lent í því sjálfur að hérna við verðum að byrja að gerast eitthvað og eitthvað öðruvísi aðeins öðruvísi vinna og það gengur rosalega vel og það hugsaði mér að hverju var gerði þetta ekki fyrir 10 árum að hverju fekk ég þessu hugmynd núna skilju, ég meina þetta er svo logist að þetta, þú hefur þetta gert þetta fyrir 10 árum þá hefur skilju með þessu liði 100% orðið meistari þarna og þetta er oftir ég veldað mér hvað er það núna þá er ég hugur að hugmyndum þarna sem ég ekki búin að fá eða ekki komið fram sem að eru hérna ég á að vita þannig að ég bara að reyna að finna svona nýja oft vita og svo ég er að reyna að virkja líka ég er oft að reyna að virkja leikmenni mína skilu það er þetta er svona passion hjá mér þannig lag en ástríða á íslensku en hérna þannig ég reyna að virkja oft hausinn á leikmennum líka ég ofta að segja mér sko við gerum þetta svona og ég sé þetta svona og við viljum gera þetta en ég þarf ykkur líka að ég hef töðu tæma át og ég er að reyna að ala þá mína leikmenn upp sko margir halda ég sé opaslega einræðisherra í þessu hvernig ég vinn en það er bara ekki rétt þannig ég ofta ég segi strókar, það þurfi ekki allar hugmyndir að koma að mér, skilu. Ef þið eru með góða hugmyndir að ég eru ofta að reyna tekur langan tíma stundum að finna út hvað hentar þessum leikmanni, hvað hentar þessum, í hvað er hann góður, hvað að sitja sjónir á vellinum eru góða fyrir hann, hvað passar honum ekki. Og það er, ég segi ofta að strókar, ég vil fá vita frá ykkur, ég vil fá feedback frá ykkur, vegna þess að ég kannski kemst að því eftir hálft ár hvað þú getur ekki. Skilu. En ef þú segir mér herðist að þetta er ekki svona, ég vil frekar aðeins svona, þá geti unni með það strax og reynda sníða okkar system aðeins að þörfum hversu aðeins í staðin fyrir að segja strákar, þetta er svona, allir verða að gera svona, þeir leikmenn og allir aðrir eru svo ólíkir að oft þá skilu, reynir maður að kýtla alltaf best út úr öllum og reynir náttúrulega alla tíma sem þjálfari að eyða veikleikjunum eða ítæðum þannig að þeir skaði ekki allavega hana Hérna, mér svolítið áhört að þú talar sjálfa að þú hefur ekki lagt mikið upp úr styrtaþjálfun eða liftingum eða svoleiðis en svo þegar þú byrjar að þjálfa Magdeburg og Ólaf Stefánsson þá talaði hann að þú hefur gert hana algjöri vél Já, sko, ég þurfti hreinlega ekki á því að halda, ég var náttúrulega þannig að þegar ég var tvítugur, þá stökkjuð auðvöldlega yfir 2 metri í ástökki og var mjög góður í öllu sprengi kraftdæmi og var ekki það þungur það tíma, en ég þurfti ekki á mikilli
mikið kraft hjá hann að halda það sem ég þurfti á að vinna úr mínum vandamálum að ég hafði byrjað bara 14 ára í handbolta ekki eins og barnabarn mitt 6 ára skilu og þá þannig að tæknihliðin var mitt vandamál ég var að læra ég var að bæta mig þar sko fram yfir 30 en ég þurfti þetta en þá ætla ég lærði sjálfur hvernig maður byggir vísindalega upp hérna þól og hvernig maður byggir vísindalega upp hraða og kraft og þetta mjög hérna einstaklingsbundið hvernig líka með hversu eins vinnur og þannig að ég þurfti að fyrir inn það að ég var svo heppin þegar kynnti Matborg ég fæ með mér prófessor sem var mjög þekktur á sín tíma til að og lærði mjög mikið á honum hvernig maður í hvaða ritma maður þarf að æfa og hvað mikið og til þess að bæta grunnþóli og síðan hvernig maður getur þjálfa snerpu úthald skilu, allir geta verið hraðir á löpunum fyrstu tíminnar leiknum en hvernig vinnur það að allir eru hraðir síðustu tíminnar eða í framlengingu það er sko þjálfunatri og mikil vísind á bakvið og þar meir segja þar maður alltaf upplýsingar um liði um sandi blóð og hvernig hver veitin já hvernig hann vinnur úr þjálfun og þjálfunni og hvernig maður keirir annan og langt og svo framist þannig að fyrst þarf maður að reikna eða láta testa alla hvernig að vinna og hvernig maður getur síðan unni með og Óli var einn af þeim sem að fór alveg ól inn í allur inn í þetta og alveg heldist inn í og gleypti við því sem að vildi allir þeim upplýju sem að vildi gefa honum að reynda að gefa honum og varð bara miklu betur leikmaður fyrir og sem að Óli hann fann sér bara að vera betur og betri skilur, að ég mann sérstaklega eftir þessu snerpu úthaldi, þetta eru svona spretta seríur, það má ekki vera óstutt á milli og svo fann til þess að líkaminn vinni úr þessu og þú mátt gera þetta með missa daga millibili og þetta eru alltaf erfitt að reikna þetta út en hérna og maður sá bara þróunina, hvað hann var hraðar og hraðar og hraðari og hérna, hann fann það sjálfur náttúrulega og það er náttúrulega leið á leikmenni finna að það sem maður er að gera virkar og þeir verða betri og úthaldið betra og allt voru betra þá náttúrulega eru flesti þannig að þeir það alveg kviknar í máhugin en síðan er náttúrulega leikmenn sem er erfitt að halda við efnið að þeir segja ok, aðeinslegt en ég vil frekar slappa þess af núna skilu og en Óli var meira svona þessi eins og á minni nóti er ok, ég get þetta núna þá ætli bara að vera að halda þess áfram að því verið miklu betri Einmitt, þetta ekki er bara besta bensín sem hættir að fá á eldinn að þú lætur einhvern gera eitthvað og hann sér sjálfur ávinningin á því Akkurat, það er sko náttúrulega það snýst náttúrulega það sem þjálfari að fyrst að það þarftu að vita hvað það gera og þú ert að vita að þetta gera rétt og þú ert að geta sýnt með þess að leikmönnum að þessi rétt og hérna þegar það er þá kemur þetta alltaf sjálfur sér á hinn kantinn er þannig að þú getur ekki verið að segja bara gerðu þetta og bara að því að segja það og maður finnir þetta sko sumt að þessi ég gerði þessi leikmaður því að vera yngri það er bara algjör kjaftaði þannig lað og skilu sumar þjálfuna aðferði sem að maður hérna upplýði í dag væri maður já, væntalega ekki yfir mánuðin í vinnunni með þeim aðferðum Já, en þú komst líka með svolítið, svona, nýja stefnu að ströma í bara næringafræði og þess að þar, settur þau svona vel inn í bara alla lífeðlisfræðina í tengslu við æfingar og bara hvernig að byggja bíþróttamann Þetta var ekkert bara taktik eða leikskipulag eða næsti leikur Já, ég gerði það nefnilega og hérna fór alveg á kafi þetta og með þessum prófessor sem var, ég lærði alveg gífilega mikið á honum En sko, þegar maður að vinna með svona algjörum hérna, sérfræðingum í þessari lífeðlisfræði allir því, þá þarf maður líka að geta vera góður í að sortera hvað getur ekki notað vegna þess að
vegna þess að þeir eru bara í þessu og hinn bóinn þá ert þú með líka með margt annað í þessu í boltanum sem er taktík sem er í samt við vörn og sókn og hitt og þetta og allan pakkan þannig að ef þú færi bara með þessa vitnesku sem þessi sérfræðingar koma til þín þá kemstu bara aldrei í handboltan rauninni. Þannig að þetta er svona mjög flókið en ég fór heldur mig bara inn í það að læra hvað þetta er, hvað þetta snýst og hérna ég sindi tek sem dæmi að þessi prófessor sem ég að tala var einna aðal sérfræðingum yfir DDR systeminu og eins og hann sagði sko, ég vissi náttúrulega hver þetta var og ég vissi að hann var dæmdur fyrir það að vera einna hausónum í dópingkerfinu hjá austurþýskjörunum DDR? Já, austurþýskjörunum Er það sagt, Deutsche Demokratische Republik sem var Austur-Þýskaland fyrirrandi Úr svona gamall Hann er svona gamall, já, mjög gamall skall sko, eldri en ég með þess en hérna, vel eldri, en hann sagt, var einn af þeim sérfræðingu þar og hans, eins og ég þegar fórs fyrst að tala við hann, hvort ég var að vinna með hann með hvort ég ekki vinna með hann, því ég vissi að hann var þekktur og hafi verið í þessu hann sagði, já, veistu það sem ég get kennt þér, er að auðvitað vorum við og dópuðum við í DDR svo hann sagði en ég skal það sem ég get hjálpað þér ég veit hvað að gera alls ekki dópa en ég veit að maður getur náð sama árangri með réttri þjálfun það tekur bara að við erum miklu lengri tíma og sérstaklega að næringin er mjög mikilvæg líka og hérna og eins og í dag, ég náttúrulega skilu sér þjálfar í dag ef einhver, ég var alltaf eftir mínu leikmönn líka að aldrei fara inn í eitthvað fitness stúdíó hérna og kaupa þér bauka einhverju og alltaf fara að geta þetta vegna að það er 25% að því er ekki hreint getur fallið bara dóptest að því vegna að Það eru rísa fyrirtæki sem að er að setja alls konar efni og lif í gegnum vélarnar og ef þetta óöppin þá var bara næsta undan að setja þessa dós var eitthvað annað skilu. Þannig að næringafræðin, eins og varst að spurja, er mjög mikið. Þannig ég var, þegar ég æfi mjög stíft, þá þurfa náttúrulega, þar ég geta gengið út frá það að allir séu mjög viti hvernig er að næra sig. Mm-hmm. til þess að standa stálaði, til þess að við lendi ekki með Íslum. Við vorum bara vissa framleiðendur sem að voru alltaf testuð framleiðsla frá þeim í Köln, það er bara að skilda að sé algjörlega hreinu að það sé ekkit sem er fyrsta lagi það sem leikmennið þurfa til þess að bara blanda í drykki á æfingu til þess að fá allir þau næringar sem þurfi og fyrir leiki eftir leiki og allt það. En það sé hreint, það sé ekki og sé alltaf testað í Köln og vegna þess að það er dauðadómur fyrir þjálfara eins og mig ef einhver leikmaður gerir eitthvað og ég lendi oft í að taka að þeir komu úr fríinu, komu að færið í eitthvað stúdíu, hvernig reykja eitthvað og tekið eftir eitthvað og fyrsta sem ég gerir var að taka að þeim að henda þessu. Taka fæðabótefnin sem þeir hafa keft? Já. Algjörlega vegna bara þú vildir ekki taka sensin sem þjálfari myndir þú bera ábyrgð á þessu eða myndir það beinast sjálfsögðu berist þjálfarinn á því að sko hver ætlar að segja að þjálfarinn hafi ekki gert tekið þátt í þessu ef einhver er testaður og er pósitífur og ég veit að ekkert í minni þjálfun getur hugsanlega eða í næringunni sem að þeir geta tekið þeir þurfi ekki að taka þær en sko ég lent líka í Magdabú í Gúmusbak og í Kíl að sjá leikmenn kom með eitthvað sem að þeir hafi keift og gott á bragðið skilu mm-hmm. þetta sem við vorum með að mæltum með í Magdabúks var úkislega þetta bragðið runni en þetta voru þeir efni sem að eiga að tryggja það að vöðvarnir hafi nóg að vinna úr og hausinn hafi nóg að vinna úr til þess að standast þjálfunna og ég þurfi ekki að treysta á því að leikmenn sé ekki bara að borða pitsur og svo frá þess einmitt Austur þýst dópingprogram, það hljóma nú svolítið spennandi, sko. Já, sko, sem að, sko, ég segi náttúrulega að minna prófessor er náttúrulega var einn af þekktust í heiminum á sín tíma, en ég lærði mjög mikið af honum og eins og ég segi sérstaklega, eins og hann sagði, ok, við vorum í dóping, ég skal bara viðkenna það, en ég get sagt þér nákvæmlega hvernig við getum passað og meðalans þetta að
alls ekki hleypa leikmanni að vera að kaupa bara einhver staðar, einhver fæðubotni og komið að æfingu hjá þér. Já, hann hafa líka komið frá honum. Það kom frá honum líka. Já, okay. Og síðan var hann náttúrulega, ok, dópingprogrammi hinn eða ekki, skilu, en hann var náttúrulega lífaleinsfræðingur akkurat bara í þessum pakka og ég lærði mikið á honum. En þú sem handboltamaður sko áratugum áður, varst þú ekkert var við þetta? Var fólk mikið að, veist, var mikið hérna bara lyfjaskandala í handboltanum með það? Aldrei neitt, ekki svo ég veit sko. Ok, var þetta meira bara svona komin þegar að þú ert að byrja þjálfa eða? Nei, það hefur ekkert verið í handboltanum og hefur aldrei verið í handboltanum sem ég veit til en síðan er þetta náttúrulega ég get ekki sagt það sem eitthvað sport sé ekki í þessu, mm-hmm. en þetta við erum testað mjög reglilega í þýsku deildinni er mjög reglilega testað og hefur alltaf verið á landsliðunum og það er svo ég veti til hefur ekki komið upp eitthvað eins og Tour de France var eða glúðiská sem bara er í greinlega allir skilu núna eru allir clean í Tour de France en samt eru að fara þarna upp sömu leiðirnur og Armstrong og félagi fór upp á 3 mínútur hraðar. Já, einmitt. Sástu hérna Ikarus heimildamyndina Sochi olimpíuleikana. Hún er góð. Já. Þetta er rosalegt. Já. Þetta er hérna, það svolítið leiðilegt líka að vita að því, þú veist, það erfitt að gera hérna, hvað sem level playing field, að hérna jafna leikinn þegar að maður veit að einhverjir eru að svindla á kerfinu og maður þarf að keppa við þá, sko. Já, það er náttúrulega ömulegt líka, en ég held að, sko, ég tel mig að vera alveg viss það að handboltinn sé mjög clean. Mm-hmm. Einmitt. Sko, tölum aðeins vinnu álagið. Þú ert hérna einhvern veginn hljómar eins og sért aldrei sáttur alltaf að vinna næsta markmiði átt að rödd kannski með að staldra við og bara njóta sigursins. Úst, hversu mikið álag er þetta? Er til dæmis meira álag að vera þjálfari heldur en leikmaður þegar þú varst að spila upp á þitt besta á móti því það sem þú ert þjálfa kannski þú átt inn farsalustu ár sem þjálfari? Já, rauninni, það er allt öðru í sig álag. Ég tek, sko, sem þjálfari er það oft þannig að gengur vel. Ég hef allan haft á línu skilu meðvitað og meðvitað, ég er alltaf svona öfugt við lið, ég er alveg á hinum einu við lið, ef ég gengur rosalega vel er ég alltaf á bakkinnaðum og ekki að fara að slappa af og daga tilbaka og oft á tíu með þannig að ef þá gengur í fyrir ganga verð og í vandræðum og eitthvað gengur ekki upp og þá er svona á vissu marki getur maður að vera með þrýsting og leiðilegur en það kemur alltaf einhver mörk þar sem ég segi þú verður að taka algjörlega að flippi hinum einn þá verður algjörlega bara easy að hafa að reyna að hafa gaman að þessu vera bara kærulegs út af við til þess að reyna að ná liðinu aðeins upp og á hinbóin er það þannig að eins og ég veit að sko eina erfiða sem væntanlega erfiðasta sísónið sem ég nokkuð tíma haft sem þjálfari var sísónið í Kíl 2012 held ég að veri það erum við unnum allt, unnum alla leikina. Það var erfiðasta sísónið? Það var erfiðasta sísónið. Ég kem heim bara 20 og setna eftir tímabili og ég heim og krakkarnir mínu var að spura mömmu sína, heyrðu, hvað er að hann? Hann sefur bara alltaf daginn, hann talar ekki neitt, hann er, og ég var bara algjörlega búin, bara svona, ég myndi ekki segja burnout, ég var bara alveg farinn, sko, og búin, og það var þannig vegna þess að ég gerði mér einhvern greið fyrir sko að þrjá konu yfir miðin á sísoninu á tímabilinu að við vorum ennþá með 0 tapa punta og ég sagði ok þetta, þú farið þetta tækifæri aldrei aftur og þannig að og þetta, við vorum með frábært lið en við vorum að vinna alla leiki og við vorum að þessi þjálfun sem að ég var að lýsa svo þessi snerpu þjálfun að við vorum að klára mikið þessum leikjum í síðustu 10 mínútur alltaf vegna þess að við vorum hreinlega betri þjálfaði líka og með betra lið en yfirleitt en samt við vorum vinna lélegu leikin okkar á því að við vorum bara betri þjálfaðir og ég var bara alltaf að segja þetta ok, lélegu leikin, við höldum bara okkar línu alveg sama hvað það gerist og kýlum alltaf á þetta og við höldum bara okkar pressu andstæðingin og það gerist var bara í lélegu leikinum okkar að við kláruðum þá leikina í lokin og svo framveg nema hvað, að ég á bakinn á liðin allan tíman og að því ég segi, sko, ef ég fer að halda upp á þetta allt sem með þeim þá töpum við leik og hann að ég var endalust þrýstingi á endalu og hann að við kláruðum síðan þetta tímabil og þá man ég eftir að þeir voru alveg búin að honum á mér strákanir og svo voru með þess að síðasta leikin heima á móti Gúmusbakka gamla liðinu mínum man ég og hérna
þá erum við vantarlega sko þeir taplausir, þá erum við vantarlega búnir að tryggja ykkur sigurinn. Það er löngu síðan búin að, já, já, já. Vorum fjórum mikum áður búin að orðna meistara sko, en ég var allveg bara á þýlít á bakkinn á þeim og hérna síðan gerist það að það fimm mínútur eftir á síðasta leiknum, við erum að heimavelli og við erum sjö mörku yfir og ég búin að skipta þessum mikilvægustu leikmönnum út af. Þá fekk ég svona alveg galna hugmynd og að ég leita þarna á markatöluna og sagði verðist að þarna við núna með 297 mörk í plús sko, ef við næ 300 mörkum í plús þannig er engin því heldur þannig ég kallaði fyrirlegan Markus Alm og segi herðu, út á frinna áttur og hann segi, ha, akkur við erum sjö yfir já, nei, vegna þess að ég held að ef við förum í 300 mörk í plús þannig er því engin nokkuð tíman þá stóða horðan á mig og hristi hausinn og sagði, hei, þetta nægi núna, þetta nægi, og fór að settist, fór ekki nú. Hlýtti ekki? Nei. Og þú samveður það? Ég vunni bara með 298 mörgum. Bara, ertu svona gert í meira? Eins og þú segir þarna, það er komið hérna hálfa leiðin yfir tímabil og þú sérði það þetta í vændum, þá slærði ekki það og sko, þú veist, það má alveg undirstreika það. Þeir fóru taplausir í gegnum tímabilið, þú vinnur hvað, þýska, hérna, bikarinn, Evrópudeildina, þeir eru þýskalandsmeistarar, það bara, þeir unnu allt sem hægt var að vinna. Já. Og töpuðu 68-0. Einmitt. Já, já. En samt byrjað þú alltaf að búa til 9-9 markmið. Já. Og allt í einu þarna í loka leiknum, þá serið þeir 300 sig hérna. Já, 300 mark sig. Já, já. Þetta er svona, já, kannski, þetta er það svona, já. Þetta er þinn galli og kostur. Já. Farsalli starfi fyrir vikið. En hérna, tekur fjölskyldanar eftir því þegar það svona mikið álag, þú veist, þú ert ekkert manna hressastur heima fyrir? Nei, það kannski oft hann. Ég svona dálti autistik, ég veit ekki hvernig einrætt komið að segja íslensku, en á mörguleiti og oft á tíma loka mig alveg inn í mínum heimi og það er og dálti erfistundum. Og hérna, ég notaði, var alltaf oft að nota tíman minn að ég vinn vídeoið mest sjálfur. Mm. Það er mjög margir þjálfarar sem er með vídeómenn sem gera fyrir þá analysera fyrir þá leikina sem eru að næstu lið og svo framvegis. En ég hef og farið síðan yfir eigi leik líka. Sko. Ég hef gert megna þessu sjálfur. Síðustu árin var ég með aðstöð þjálfarar sem gerði þetta með mér en hérna, ég gerði þetta sjálfur yfirleitt vegna þess að mér finnst oft þannig að verður maður að pæla oft sér maður í smáatröfum mjög góðar hugmyndir sem að komast síðan allt innu kom upp í hausnum á mér eða getum notað þetta í sambandi við þetta og ef ég myndi ekki fari gegnum þess að leiki sjálfur þá held ég að hérna að þessar hugmyndir ég myndi missa þeim. Þannig að þetta er í rauninni gríðaleg vinna bæði orku og tíma en þú ert tilbúin til þess að þú vilt ekki forna því að þarna sé einhver gullkorn. Nei, vegna, ég held að ef ég vil ekki gera þess að vinna lengur þá þarf ég bara hætta þessu. Ég reyndi mér sér að hætta. Ég var búin að segja konum minn að ég ætla að hætta þessu 60 og gerði það svo og en síðan eftir hálft ár þá sagði ég veistu að ég fann nú það bara að þetta var að fara að kýtla mig illilega aftur vegna þess að ég get ekki, get bara ekki neitt bara staða á hliðalínunni þó svo það sé vinna þinn að standa á hliðalínunni já, en það er bara þetta er náttúrulega, ég er bara heppin að þetta var svona hobbyið mitt sko, að fara inn í þetta en mér er samt eins og ég séð sko margar fréttir það að þú verður alveg að fara að hætta núna, ekki bara þarna þegar þú var 60 heldur bara líka einhvern tímann langt á undan og hérna að þú ætlaði nú bara að setja stað þarna á Akureyri og kalla þetta gott og hann var þetta bara komið sko. Já, það er vísu rétt hjá þér vegna þess að 97 fer ég út en 90 sest, ári áður var ég eiginlega búin að lofa fjölskyldunni að ég ætla að hætta 97 alveg í boltanum, algjörlega. Og síðan gerist það að ég var alltaf að fá símtöl frá Þýskalandi hvort ég að þeir tök eftir í að gengi ekki illa svo sem í þjálfunni á mér, hvort ég geti ekki komið út og gert það og einhvern tíðan kom svo upp humið til að mér, ok, hérna, ég fer ekki mér aldrei ef ég fer ekki að prófa þetta. Þannig ég gerði svona díl við kona mína að ok, ég ferum út 97 og 99 ferum komið heim, þá tekið 2 ár í þetta og þá lofa er að
að það búið og síðan, já, ég ekki ennþá komin heim úr því. Einmitt. Sko, nú þurfum við aðeins að tala málefni sem ég mjög spenntur fyrir að ræða við þigum og það andstaðan við handboltan. Þegar við komum með nóg á handboltanum, geturðu sagt hlustandi aðeins hvar þið líður best með að kúpla þig út? Já, sko, ég oft velti fyrir mig að hverju ég eins og ég en ég ger í samvæntið handboltan sjálfan. Þegar ég er á fulli vinnunni handboltan, þá ég til dæmis... Ég lærði sagnfræðingur, ég ekki góður sagnfræðingur, ég var í sagnfræði að því að óhafni en ég var aðalega í sagnfræði að því ég var alltaf á ferðinni og ég vinna í handboltan en ég hafði gaman að sagnfræði og gat farið í prófin á þess að vera mikið í skólanum. Okay. Þannig að ég fór í sagnfræði líka út að áhafa þar en í samtíð handboltan þá hefði til dæmis svona rútínu hjá mér að ég var alltaf með sagnfræði bók einhverja með og á ferðinni og var oft að lesa þegar ég mér fannst ég þurfa að fara út úr aðeins út úr sem heimi sko svona smá flótti út úr að vera algjörlega bara í þessum ramma til dæmis eftir klukkutíma við leik er fundur þar sem að farið yfir stöðuna með öllu leik með hvernig planið í dag og svona og það tekur svona 10 mínútur og eftir það fara leikmenn inn að hitta sig upp og hérna og ég var alltaf með þá rútínu þá fór ég og settist niður og í svona 10 mínútur og las yfirleitt einhverja sagnfræðibók fyrir stóran leik fyrir alla leiki að því mér fannst ég þurfa að fara út úr þessu túnel eða þessu út úr þessu göngum sem maður kemur sér í ískilu aðeins bara til þess að já, ná annari vita á þetta og alltaf öðruvísi og síðan alltaf fer maður inn á völlin og er komin í sinn heim algjörlega ég maður lifið þá bara leikinn og er alveg bara tekið ekki eftir neitt í kringum ég bara alveg fókusar á hennar leik en þetta svona mín flóta leið og oft þegar við vorum að ferðinni líka mikið af rútuferðir og ég þannig að ég sofnaði leið ég kömpi flugvél en ég sé aldrei í rútu og þannig að ég var alltaf að vinna næsta og þannæsta andstæðing í tölvunni á rútuferðunum og svo þegar ég þurfti pásu frá því aðeins þá fór ég að lesa sagnfræði og mjög athyglisvert margt sem að fannst mér og hvers konar sagnfræði? Hvað erum að tala sögu hvers? Sko, ég var mest í því síðustu árin að fara algjörlega lengst aftur í tíman. Ég var mjög lengi á kafi í hérna Indo-Evrópu þjóðan með þróuninni og hvaðan við komum, að hverju var þessi menningarheimur ofan á í þróuninni og svo framvegis og hérna það tengist kannski dalti því að maður er eldri og komin á kafi í svona ræktun og umhverfismál og að sjá það skilu hvað að gerast í heiminum í dag sko, og er mjög athyglisvert ég fór með þessi út í það að bera saman sagnfræðibækurnar ég keypti mér málfræðibækur og fór að sem eru að rekja hvernig málin hafa þróast hvar byrjaði þetta fór með þessi reyna að lesa hvernig var upprunalega máli það er reynda indóri að fara á lett einhvern veginn En hérna, og jafnvel líka bækur sem eru í samvæntu við það komið fram sem er búin að genþróun í Evrópu eða heiminuröminu þar sem maður sér hvernig fólki hefur dreifst eða þjóðflutningar eða maður sér hvernig genin dreifast og bera sér það sama við málfræðina og söguna er mjög athyglisvert að þetta náttúrulega passar mjög vel og þetta er gífulega athyglisvert og þetta er svona það sem ég var búin að vera að kafa í. Og er þetta bara eitthvað svona áhugamál sem sprettur upp hjá þér, bara að kafa hún í sagnfræði, eða sástu eitthvað tíma fram á að vinna eitthvað við þetta út að þú ferð þarna og skráðið í sagnfræðina? Nei, mér finnst þetta bara mjög athyglisvert, nei, ég fer aldrei að vinna í þessu, þetta, en hérna ég hef oft hitt náttúrulega skólafélaga mína og fór einhvern eins nú ræða eitt þeirra þetta mál og ég man bara að hann horfði heillengi á mig og ég sá það á hann svona, hann er að verða tæpur núna ég er að missa en þetta er svona já, en hérna, þetta er mjög athyglisvert og sko rauninni sérstaklega það sem að maður læri það sem að, eða þess hér það sumt af því sem maður læriði í sagnfræðin sem tíma er bara reynilega ekki rétt í dag
Nei, einmitt, það náttúrulega bara hlýtur að koma einhvern tímann fyrir að það byrja að fjalla rangt liðina atburði. Já, já. Og bara kenningar sem að vera til eitthvað sem gerðist fyrir eins og við vorum að tala hérna áður byrja að taka upp 50.000 árum. Ég meina, það hlýtur nú eitthvað nýtt að koma í ljós sem að kollarpar fyrir kenningum. Já, já, sem dæmi, maður fer mjög langt aftur í tíman alveg aftur á ísöld og ég las einhvern tján setningur frá íslensku stjórnmálumanni, það ekki mörg ár síðan, að Íslendinga var jafnvel svona vinner af klíma að hérna hlínun jarðar. Ég skilu, fyrir 20.000 árum má segja svona umþabil þá þegar ísinn að hörfa þá er sjóaborðið 75 metrur læra en það í dag og hérna þannig að Ísland hefur væntanlega okay, var með mjög stóran jökulífi sér en var náttúrulega mun stærra að flatamóli kannski og maður getur að sé það bara hvar landgrunnið og ef að hlínun jarðar heldur áfram eins og í dag þá náttúrulega segja allir ísinn sem bráni þá eru aðri 70 metrar upp þannig að maður getur líka reiknað út hvað hérna mikið eftir að undirlandi Íslands eða Evrópu þegar það gerist þannig að það var engin vinna til í þessu Nei. Þannig að þetta er mjög aðtlegsvert að pæla svona þessi þessu og maður sé svona þegar maður er í þessu sagfræðilegu pælingum fyrsta lagi hvað maður er lítill sjálfur hvað við erum stuttur hluti af sögunni og hvað þetta hefur gerst hratt við skilum og ég sjálfur er bí á mjög svæði sko á lóðin hjá mér er hérna landamærasteinn mörgundra ára gamla landamærasteinn Preussen og Anhalt sem voru þá fylki. Það á lóðin hjá mér og hérna síðan er 20 km frá mér er hérna er svona dæmi svo mjög svipa á Stonehenge nema það voru með trjábolum þetta eru samt í sólar og ég veit ekki hvort að við heyrt að er skífa sem fannst fyrir 20-30 árum að sem að er svona líst að er svona viss stjörnu kort á því og það passar akkurat þessi skífa passar akkurat við en þetta þessa hringi sem eru þarna rétt hjá mér þá getur þetta stjörnumyndir sýnir þegar að sólin ber að þessum tíma í þetta fjall þá á að sá út og haustin þegar að sólin ber í þetta fjall er uppskeran byrja. Þetta er eitthvað, já, hvað, 5.000 ára gamalt. 5.000 ára gamalt? Akkurat. Pælt í því maður. Og er ennþá þetta að lesa úr þessu? Eða svo, já, svo, svona hægt að skilja þetta? Þegar þetta er búið að endurbyggja þetta og þetta er eldra en stónins. Mér þessi eldra en stónins. Mitt, 5.000 ára gamalt? Já, og hérna, svo, já, 2800 fyrir Krist, já. Það er hérna, kannski, mér er svolítið gaman að nefnir hérna bara þegar maður læra svona sögun og átt að segja á því hvað, út að þú ert sko í makró sögunni, þú ert að súma svolítið vel út, þú ert ekkit bara hérna að horfa á setni heimstyröldin eða eitthvað svolítið og að sjá hversu lítill punktur maður er á bara, hérna, bara jörðinni, jarðsögunni eða alheimsögunni þess vegna. Veist, er þetta mögulega einhver taktik líka bara út að þannig er þú fyrir leik nokkra mínútur í stóran leik stressi byrja að taka mann, þá er kannski gott að minna sig á að bara, herru, ég er að spila eitthvað handboltaleik hérna í Þýskalandi, ekkert skipti máli veistu það, þetta er ég oft veldi þessu fyrir sjálfur, hvort þetta er bara minn flótti út úr pressunni sko ekki gott að segja, við snem, ég líður opbóðslega vel í þessari pressu þegar mjög allt opbóðslega mikið væri momenti í hérna, leikjónum þá er ég ekki stressaður mér finnst þetta æðislegt ég er alltaf að segja æðislegt þetta er svona myrkilegt þetta er svona gjöf þetta moment er virkilega gjöf að núna ákveðum maður allt sísónið og svo framins þetta er æðislegt og mér líður vel þar sko akkur í þessu momenti en síðan finnum maður eins og ég á að lýsa þessu null sísón hjá okkur að hvað maður búin að keyra sér sjálfan óbúðslega lengi áfram og þetta, ég hefði að þetta sem minn flótti að fara í að reyna að pæla einhverju allt öðru nákvæmlega það, en síðan annars og ég kom aðeins aftur inn á þetta sem ég var að segja með hérna málfræðina skilu, þegar ég var að pæla í þessum málfræði bókum, þá hérna er minnst á íslensku þar, erum við kaplið að Ísland sé eitt að upprunalegasta mál
að enda á öruskum uppruna yfirleitt og skýringin svo að við vorum svona einangruð og yfirleitt breytist mál einhver 15-18% á 100 árum að því það flest öll mál eru með nágranna allt í kring já, já. Og breyta svona smátt og smátt þannig að segjum að ef þessi brotthóna á 1000-1500 árum eru venjuleg mál algjörlega þannig, það mikil breyta að þú getur þú skild, myndir ekki skilja málið sjálfur miklu setna en Íslendik, talið sem Íslendik með íslenska með algjörlega sérstöðu hafði bara breyst 3-5% á 100 árum bara varðvilt frá já, algjörlega En það stóra ágefnið akkurat Ísland, íslenska er væntalega það mál í heiminum í dag sem breytist hraðast í dag. Ef hérna, þegar ég kem heim og að hlusta á útastöðunar hérna íslensku, þá finnst mér bara annað hvað maður ekki tala íslensku. Og yngra fólki, þetta bara, þetta svona amerísk íslenska sem maður að tala og það svona... Þannig að það svona viski ágefni má segja að hérna hvað þetta að breytast hratt hérna eftir að hafa verið svo lengi varðveitt. Já, alveg. Og það finnst mér góða hjá þjóðurum það sem að öllum íslensum fáralegt að koma og horfa á bíómynd í Þýskalandi hún Já. Er það talað inn á hana. Einmitt. Það er gáfulega að þeir væntalega geta þá haldið þýskunni við eftir að íslenskan er farin. Einmitt. Frakkarnir gerir þetta líka sko. Já. En þetta er svona, þetta er að einhver leiti tvíeggjasverð sko, þú vilt hérna, Ísland er líka alveg með sína takmarkanir sem að liggja við tungumálið og ég meina þú veist, þú vilt að einstaklingur sem fæðist á Íslandi geti innbyrt upplýsingar á ensku út af því að mögulega eru bestu upplýsingarnar til á ensku eða öðru tungumáli heldur en íslensku, þannig maður vill kannski ekki vera að, þú veist, maður vill alveg leifa hérna, að þetta sveiflast í báðaróttir sko, og veist, ég meina svo þú sjálfur þú, veist, þú býrði ekki einu svona á Íslandi Nei, ég er réttjóður en ég ekki að flytja þig fyrst inn til landsins og til þess að verja þetta tungumál sjálfur Jú, ég veit það ég tala náttúrulega íslensku við mín börn og allt það en þetta er samt finnst mér vist ágefni og ég yngri kynslóðin, ég tek það bara eftir það er líka, ekki eins mikið Þýskaland finnst mér en samt að yngri kynslóðin er að missa mikið af íslenskunni Já, og mér stemmið mikilvægt að, hérna, veist, að sé bóði talsetning ef ekki textar á öllu Já. Og náttúrulega líka, bara veist, ég trú ekki hvað þetta búið að vera trekt að leifa orðabókina opnana á internetinu. Já. Bara, auðvitað á að gera það, bara hérna, þetta var alltaf í gamla daga þegar maður var að komast yfir hérna, íslensku þýðingar og eitthvað svona, veist, þetta bara Google Translate sem að hérna, kom til bjargar meðan að íslenska ríki var eitthvað að berjast við að halda þessu læstu og rukka fyrir þetta. Akkurat. En bara, þið tapir tungumálun eitthvað, sko, eða ætlar að berjast eitthvað við internetið. Já, já. En hérna, segðu mig meira frá ræktun, ég, hérna, já. Það er náttúrulega, sko, þessi hérna vöðva fjalli sem situr hérna fyrir frammi er síðan bara að gróðu setja einhverja rósir og ávaxtatrí og rækta hunum Já sko, það er annað næsti flótti mín skilu stöðum flótti Já, ég er stöðum flótti undan sjálfum mér en sko, ég á sín tíma þegar ég var búin að vera 2 ár í Magdeburg og framlengdið 3 ár þá vildi ég fara út úr Magdeburg og við fundum hérna ævagamalt hús með út á náttúrundarsvæði, út í skógi með risatur, gömlum trjám í garðinum og svona fram með þess allt í órækt og fórum að okkur frá að gera eitthvað þá rækta og hérna það var mjög staðislegt vegna þess að þegar maður fer úr því að vera á fullu á hliðalínni í eitthvað svona þá finnum maður hreinlega hvernig tíminn hægir á sér hvernig maður nær jarðsambandi, hvernig maður, já, allt, maður, já, sérstaklega ég tók eftir þessum tíambili, það tók mér svona viku eftir tíambili, þegar maður loksins gat farið heim og veri bara, heim er ég að tala þarna í austrinu, fann ég bara hvernig maður, já, maður fór út úr þessari kyrslu yfir í hægari tíma yfir í að finna bara náttúruna og sitja bara hlusta og finna og þannig að ég byrjaði náttúrulega að riðja risastótt svæði bara af alls konar villi dæmi og hérna þyrnirunum Brúmberjarunarnir allir brúmberja og hvað það heitir alltaf það var ein útrúlega flækja og hérna í garðum mínu í lóðin í dag er meir en hektari sko, og hérna
ég byrja þá og vissi hvað það gera, hvað ég gera úrsöldu saman. Ég búin að reynsa og ég meir segja, sko, þetta svona náttúrulega að segja út í skógi, ekkit rosalega frjósam jarðvegur, en hinum með mér án LB, sérst, hinum með Magdeburg er frjósamasta svæði í Evrópu, og þessi átti margar vini, þá setti ég næst í alla í lóðina svona 50 cm eða 30-50 cm lag að bestu gróðujörð mold sem til í Þýskalandi yfir, ég veit í hvað, ég sett örglega meira 1000 tonni yfir þetta. Og þannig ertu ekki komin með hennan gróður nei, áhuga? Nei, þú ert bara aðeins að dreifa fyrir þér. Já, að byrja svona. Okay. Og síðan, þá er alltaf að segja, ég fór ekki inn að rósa rækt, það var þannig að mákona mín frá Svíþjóð kom með bróðum mínum Gunnar í heimsókn og sagði, heyrðu, þá var hún á KVS og þá sagði, heyrðu, það 100 km burtu er þekktasti, svona, eða þekktasta rósa safn í Evrópu, ég, ok, rósir það svona, á, mismunandi litin og góð líkt að þessu, það var eina svona ég hafði inn á þessu, þannig ég fer með hann ánga og ég fekk alveg bara, wow þetta er bara útrúlega marga tegundir og öðruvísi og allt og alveg frá því að vera pínu litlar upp í að vera 10 metra háar og alveg útrúlega munur á þessu þannig að ég fer að pæla bara þessu og ég bara því miður, ég svona útrúlega ég svo öfgakendur í þess að ég gera þá fer ég bara inn í að, og læra bara allt þetta, ég þarf að vita allt þetta þannig að ég enda með að ég búin að planta þarna niður og leita út allt á netinu og út allt og komið einhverja 500 sjálfgæfa tegundir eða 700 þegar mest var 700 af rósum og búin að planta þess út allt þarna Er ekki bara til rauðar og bleikar það? Nei, það nefnilega, það hélt ég, sko, en og óbúslega mikill munur á þessu, bæði hvað það vera breiðar og háar og allt það. Þannig að ég gat fyllt stóran flöt að þessu og síðan var nú bara þannig að eftir nokkur ára þetta alveg bara þvílíkt, fyrsta lagi, óbúslega líkt að þessu æðislegt og sumar eru brómstra einu sinni og mjög lengi aðrar nokkur sinnum og svo framvegis og ég með, eins og sagði aðan með mörg mjög stór eldgömmul tré og sumar að sem klifur rósum eru bara múin yfirtaka trén það alveg geðu ekki sjón að sjá þetta klifur rósir, það til já, þannig að þetta verður, sko, hvað tekur þetta langan tíma ég meina, þú veist, þú serði eitthvað svona ávöxt að því að þú ert allt inni að koma með bara svona já, það finnir náttúrulega að fer eftir hvað það jarðar átt með og hvort þú kannt að gefa þessu greiðum ábyrð en hvað er það, tók mér svona 5 ára að vita allt málið og prófa að rækta ein afbriði og hvernig, að finna út hvernig maður blanda saman genum og svona og já, einhvern tján fannst mér kunna allt þetta og sagði bara kona mína, heyrðu, hvaða maður gefur konu sinni 500 rósarunna og ekki bara eitthvað svona blóm, þetta svo mútti eiga þetta bara. Ég er farin yfir ávaxtatrén. Já, þú tókst næstu dellu? Ég tók næstu dellu og fór í ávaxtatrén og fór að safna alls konar sjálfgæfum og fann gróf upp með þessi afbreið sem að voru talin útdöð. Ég náði því. Og hérna þá stundum kveikir maður líka á því akkurrið svona suma tegundur næsti útöður vegna að það er hreinlega erfitt að halda þeim á lífi ah, okay. en hann að ég komi núna ég með svona fullt, stórt svæði náttúrulega, eða stórt svæði með ávaxtatré og einmitt smá skóar skó líka hérna rétt hjá og hérna ég held ég sem 170 ávaxtatré núna og hvað er það rækta, hvers konar ávaxtir allt allt sem lífið er á þessari þessum, ég veit ekki hvort þú kannast við þessu, en ég er mig vissa dellu fyrir sumann, sko, sem ég stóði yngtján fyrir framan eitt tré niður í bæjan, þá var ég komin og hvað við þessu átrén aldrei sett á það. Kvitti heitir á því, sko, kvins á ensku, latnesk orðið Sidónía. Ég held að sé talað sem gull kallað það sem gull epli, nú er ég með þetta er svona ávostu sem næsti var horfin. Og hérna, núna ég með einhverjar 50-200 þessu. Hvað finnst þér þá pælingu með að ávextir í dag eru ræktaðir miklu sætari heldur en þeir eiga að vera svona í sínu náttúrulega formi, hvað sem nú náttúrulegt form er það? Það er akkurat málið, sko, fyrsta lagi að það er mjög margir sem eru með ofnæmi fyrir ávextum eins og er í dag. Eplum til dæmis, það er ekkit óalgengt ofnæmi, en ekki fyrir þessum gömlu sortum, ég er kannski með bara 15 mismunandi tegundra eplum og það er allt svona eldgamlar og mjög og mismunandi svolítið og alveg geggjað að þýlið.
þetta, í dag er þetta þurfa þeir allir að líta eins út þessi ávistir, það, það er alatrið og eru ekki með svona hennan vissa karakter og, eða mismunandi, það er allt eins er mjög mikið eins Já, bara hvernig eplinu í læginu og svona Já, það þarf eins í læginu, svo ég vil þetta þá flutt frá Nýja Sjálandi, jafnvel eða vaxhúðað með einhverju til þess að sé glansandi síðan leiða og býtur í þetta og finnur þetta er áskámalt Já, þetta, hérna, lítur þitt svona, ef maður má segja, meira óheillandi út eða? Þetta ekki að glansandi, ekki að fallegt í læginu, ekki að teiknimyndalegt? Við tókum alltaf, tókum þegar fluttum hérna fyrir 20 árum, 21 ári þá hérna fór við að allt bíó, aldrei neitt eitur, aldrei neitt og hérna sko þegar við komum á svæði þá komum nágrannir með eitt komið dunga þessu og annan að hinu og það er bara þegar eitthvað svona þá bara hellur þarna yfir og þá dreist þetta allt saman og svo framins og Kara og ég tók náttúrulega sérstaklega hún var mjög hörð á svo aldrei eitran eitt og hérna og það eitt stór hlut í þessu með þessu ávesti náttúrulega ekki spreyja neitt engin eða neitt og geta komið upp vandamál en það hægt að hjálpa náttúrunni líka þar Og með tímanum má segja að það er ótrúlegt að sjá hvað lífið, skordýra lífið og allt verður ótrúlega miklu fjölbreyttara og eins og í dag við erum bara með, eins og, við erum með svona eden inn í og náttúrundarsvæði sem bara alveg sprengja hvað lífið er og það sem góða er náttúrulega líka að allir nágrænir þorpinu hættir þessu líka, við erum búin að kveikja í þeim og skilu ei, það er ekki að nota haglabyssu á fyrirhildi skilju, það er þetta við erum alltaf að losna við það skilju, eitthvað hlöðis það er þetta að fara aðra leið og við meir sér að geta alls konar tilraunir að bæta jarðveginn og vinna og raunni kveikir maður á því að það sem ef maður gefur eitthvað frá sér það maður ferða tilbaka skilju, og það er mjög gefandi að sjá hvað þetta verða og hvað þetta Já, ef við vísum getum að lenti því eins og í fyrra þá var ég engin uppskera hjá mér. Engin. Vegna þess að það var allt blóstrað, allt alveg geðvett og frábært og ég var að byrja að mynda ávestir, þá komu einhverju fjórir nætur röð sem var mínust 5 stig og maður sá þetta bara allt detta trjánum nokkuð dagur seinna. Það var svona dálítið þarna leiðilegt, menn í dag var, í ár var hins vegar frábæru uppskera. Já, hvað, ég meina, góð uppskera, er þetta ekki svolítið mikið magn sem þú ert að framlega þarna? Það verður alltaf meira og meira, alltaf þetta er þessi tréð stækka, en þetta voru lítil tré fyrir 5 eða 10 árum. Og hvað gerirðu við þetta? Bara er þetta borðið þetta allt og þú varst að tala um 70 mismunandi tegundra eplum, ég meina, fyrir þetta allt ofan í þig? Nei, ég var nú mest heima í suma, þannig að þetta skordýrin og dýrin fengu þetta megnir að þetta trjánum og eftir, af því ég var ekki á staðnum. En ég að leika mér, ég prófaði, sérst, sko, ég komin í hunangsræktina. Já, bíflugur. Bíflugur. Ef maður ætla að rækta hunang, þá þarf maður að rækta bíflugur, eða ekki? Jú, akkurat. Maður ræktar ekki hunang. Þær gera hunangið, en maður þarf að sinna þeim og ég. Það var einna í næsta þorpi sem að ég hafði einhvern tján sagt þetta í gríni einhverju viðtali, einhvern tján þar ég að fara í bíflugur þannig vegna að ég kom með svo mikið ávastatrám. Og þá allt meldaði seinna og heyrði já, hérna afi minn er með risastóran vagn og fullt af bílflugum, hann getur þetta ekki lengur, hefur áhuga að yfirtaka vagnum hans. Hún kom í sambandi við kallinn og hann fór að kenna mér og þetta er svona risastór sígauna vagn og núna eru tíu bíflugna bú í vagninum og ég er að læra hjá kallinn bara og hérna ég meiri sér að fekk þá hugmynda að koma þessu til Íslands og er að flytta þetta hinga inn og með þessi að búin að gráta mig inn á hérna, fylgifiskaðin í Kópavogi sem alltaf selja þetta fyrir mig, þetta vonandi nægja sinn fyrir jól. Þannig heimalaga hunang frá Þýskalandi komið á krukku. Hvert er tryggsið í bíflugnaræktinni og hunanginu? Hvað, hérna, þólin maður nummer 1 og 3? Sko, tryggsið það er náttúrulega það er akkurat svona hæg vinna, þú er ekki allt gera allt hægt, þú þetta er svona, þetta er eins og að næst, ég veit ekki hvað að segja, jóka eða hvað kallar maður hugleiksla. Þetta er smávegist þannig, maður kemur inn og maður þarf að sinna þessu, maður þarf að taka alla ramman út með öllum flugunum og erum náttúrulega sem er neti yfir haustnum og í galla og allt það, gamli maður, hann er bara ekki með neitt
hann er með honum. Af hverju stinga þær ekki? Hvað er málið? Sko, maður fara að mjög varlega. Sko, fyrsta lagi eru býflugna búinn mismunandi eftir drottningunum eða hvernig, hvaða sem eru með meiri villi karakter en önnur, skilu við. Og þá þeir eru sem að aggressífari bara eins og þeir eru og sérna maður að passa sig það nægir að kremja eina þá verða hinnar allar aggressífari það gefa frá sér og svo frammeðis síðan eru með þess að þú getur ekki, mátt ekki vera nýbúin að raka því að setja eitthvað á því að fari þá það er þólað ekki einhvern svona lykt Já, og sumi mér sér ég neittist til að fæða svona klúbbi sem þetta til að ég veri í þessu ég er ekki svona sosial en ég þurfti ekki að það en einn er að þurfti að hætta sem var nýra að byrja eins og ég sko hann þurfti að hætta vegna þess að það er einhver bara lykt á hann og sagði þól ekki það er bara það er eldan heim Já, ok og það er bara gerist að hann, það er bara eitthvað sem einhver lyktefni sem hann gefur frá sér sem það er bara hreinlega þól ekki en meina, þetta eru þúsundir flugnaði ekki? Jú, þetta eru eitt svona búi, kannski með 10-20,000 flugur Og þú veður þarna inn bara, hefst, ertu full brynjaður? Já, alveg. Ég með það já, yfir, aldrei... ég hef að vísu klúður að setja vitlust á mig yfir hausnumur og allt innu tók ég þetta eru þær innan og utan á slæðinni sem og fekk þá fullt að stungum allt innu en, hérna, en þetta er svona En heldur það séu góði mannþekkjarar? Heldur það séu bara eitthvað svona líkt eða eru þær eitthvað já, gamli kallinu komin? Nei, heyrðu þetta er Alfreð Nei, en þú mátt ekki vera flýta þær og þetta er svona þetta er hugleislega líka og ofsalega hægt og þú að sinna þessu, þú veist að gera þetta hægt og rólega og pæla þessi hvað að gera, þú veist að þegar þú tekur þess að ramma út heilu búi þá sérðu það að einhvers það verður að reyna að finna drottningun og hún er stærri til þess að reyna ekki missa hana eða kremjana eða eitthvað svo frammeðis og gera þetta allt hægt þetta er mjög gefandi það er bara svo síðan þegar maður kemur uppskeru það er bara, wow, það er bara allt innu komin 70 kíló og einhverju unangi og hvað það gera við þetta einhvern tíðan ég gaf þetta fyrst bara hann í kring hvað að gera svo að fikk ég það hugmynda þegar ég var í sumarinn að heima eða haust að kom við í fylgifiskum og spurði hvort það væri möguleika að fá þess að selja það mér veist það svo geðvægt að gera smá merki fyrir þessu Er það betra bræði heldur en bara eitthvað annað hunang? Fyrsta lagi er það svo gífurlegt ótrúlegt munur á hunangi sko. Mikið að þessu ódýri hunangi er blandað það sem að það megnaði að það kemur úr Kína þú smakkar það þá er eiginlega bara sykurbræði þessu og oft er það hætt að þessi blanda sykri en í svona reyna þessu reyna hunangi þá er náttúrulega uppskýran er mismunandi eftir hvar þær eru að sækja í flugurnar í búinn, það er svona 3-4 uppskýrur á ári og breytist náttúrulega hvað er Það fyrir eftir hvað er að blómstra, reynlega. Og ég bara reynlega mjög heppin að ég býð og bara reynlega á svæðinu sem ég bý á og á lóðinu minn eru 30 risast og 3 til dæmis sem tveir mismunandi sortum sem gefa mjög mikið hunang, sérst að Robinja eitt er annað, hitt eittir Linde og hérna sem eru mjög, já, mjög svona fljótandi, mjög góð hunang. Og allt í kring er það tiltölulega mikið bíó. Það eru vísu sko svona vandamáli í dag er þessi monokultúr það sem hefur verið að gera rísa akursvæði, bara stundum er þetta sér repja eða mæs eða og þá eiga þessi bíflugum mjög erfitt vegna þess að þessi venjulega þetta venjulega er ekki sem það þurfa að fá næringa er kannski ekki að blósta oft. Já, einmitt. Þetta þarf að vinna alltaf svolítið saman býst ég við. Já, og svo, já, en þetta er mjög gefandi og þetta er líka, eins og segi, þetta er svona líka eitt af mínum flótta leiðum úr stressinu. Já, gaman líka verið ykkur svona sem krefst þess að sért í svona hæga taktinum. Já, sko. Já, akkurat, og maður fer það bara inn á þetta hæga, kannski er það líka þannig að maður er komin hann aldur og maður er að reyna að lifa meir í núinu og reyna að þess að Við vorum bara farin að gera þetta allt saman í og Kara, þannig að hún vildi að við sé ekki komin á allt flugunum, en já, þetta er svona hulliðinga dæmið allt í. Voruðu saman í allir þessari rækt mikið? Já, það var mikið hennar líka.
það var og meira hluti mjög mikið að kom frá henni í því sérstaklega og hérna ég þarf að fara að standa mig núna þegar veturinn kemur að sjáum að gefa fuglunum og hún var alveg þvílíkt í því það var bara það var þúsundir, maður fór að fætara mótnana það var bara þúsundir sem byrði eftir fuglar allstaðar að sko í einmitt, og þeir voru þá bara í rauninni sko, þetta hljóma nú bara eins og þú þurftir að vera í fullri vinnu við þetta en svo var bara komið með eitthvað búgar þannig þetta búgar sko og alveg pláss fyrir að bara, hérna, þjálfa þýska landsliði þá inn í þínum sólarhring það verður ekki pláss að vera með deildalið núna Nei. Lengur, ekki alltaf sinni þessu en ég er vísum eina konu sem vinnur hjá mig líka sem vinnur býrbeint á móti mér hún er líka vaktkerfi yfir svæðinu þegar ég ekki á staðnum hún Kara konaðin fjöll frá fyrir á árinu, hvenær hérna koma veikindi hennar í ljós? Já, það var þannig sko að 2019 ákvaðum við að þá var ég hættur í handboltanum hættur eftir 11 ári kýl og búin að vera 22 ár án pásu þjálfari í deildinni og hafði ákveða að segja ok 19 í 60 var ég hættur og sem búin að lofa því Nei, við bara já, við ákveðum það þá eru hættið, það var bara nóg, við viljum gera eitthvað annað og hérna og við fórum niður til uppbóðsborgarinnar okkar San Sebastián á Spáni ég var rétt hjá hérna hjá í sem leikmaður í á sín tíma og heldum upp á sameinlegt sextus ammæli okkar með allir fjölskyldinni og pabba og mömmu og barnabörnunum öllu og var alveg æðislu tími og fórum gegnum Frakkland hægt og rólega yngaðangað og nutin tímans og hérna svo eru það búið og allir fannig heim og við erum komin heim og bara byrjun oktober þá bara viku eftir eða sýst og kom heim þá sýttum við bara um morgun vera borðið og sé ég að tekja eftir að eins og öðrum meina aðeins andlítið aðeins slappar að vorum að pæla í hvað að væri og daginn eftir kom systurinnar og sá þetta líka í heimsókn og eftir þá helgið þá ferum við upp til kýl í skoðun já, hefði óttast að væri svona vægt heilablóðfallið eitthvað í gangi en þá kemur það bara ljósa honum með krabba minn í heila og já, baróttan var næst í tvö ár og hérna ég heldum lengi vel að hún var að vinna þessa baróttu Já, þetta var tveggjara baróttu Tæplega, já og hérna núna á árinu þá fóru þetta nú samt hérna hratt vestnandi Já, hún fór í sex umferður í efna meðferð fyrst og niðurstöðnar í fyrr, þessi ekki síðast sem heldur þar að koma heim og þá voru niðurstöðnar mjög, lofuðu mjög góðu þetta að minka mikið og þegar við svo sagt okkur, þetta væri illkynja en mjög hægvaksandi, það væri góða við það og það gerir svo vonum að geta að stoppa þetta og eftir sex umferðir var leita allt mjög vel út, þannig að við komum hérna heim fyrir rúmlega ári síðan og vorum bara mjög jákvæð og mjög bjarsýn og síðan fer hún eftir það fer hún aftur í næstu sex til þess að vonandi að ganga frá þess en áður en þær sex umferðir voru búnar voru við fann að taka til þetta var ekki eftir lagi og það komið annað og stærra mein og við fengum niðurstöður því í byrjun maí og síðastliðin og það á 31. maí dóun það gerist mjög hratt og kom sem sagt, þið hefðu gert ráð fyrir að þetta myndi vera miklu hægvirkara Já, sko, í rauninni niðurstöðarnar úr seinni dæmi eða sitt á þegar að teki aftur síni hvað er þetta nýja þá var niðurstöðarnar í byrjun fenguði loksins niðurstöðar að þetta er ræktað og sko hvað er niðurstöðarnar og meira minna þannig að byrjun maður að það er engin það er ekkert hægt að gera lengur þetta aggressíft og þetta var annan eða 3. maí Já, og sem sagt tæpla mánuði síðan og gerist þetta mjög hratt og var mikið sjokk en það er skemmt þessi góða
ef eitthvað hægt að segja það er að börnin og barnabörnin og systurinnar voru með henni allan hann mánuð. Voru þið mikið teimi, þú og Karó? Já, gífulega. Við erum náttúrulega búin að vera saman. Já, við, ég er gerður að segja, kannski gerður að segja hvenær við byrjuðum saman. Við erum búin að þekkjast þá við vorum 15 ára. Þau voru gift í 40 ára? Já, meira. Já, rétt rúmlega. Og hérna vorum byrjuð saman 17-18 ára eitthvað þess, svona fast og alltaf sem hún var, já, hún var náttúrulega ekki bara kona mín, heldur besti vinni minn og harðast í gagrinandi minn og já, bara stórkostlegasta manneskja sem ég kynst. Að tala að hún var svolítið svona heimillin á framkvæmdaglaða Alfreð Gíslason, er það eitthvað til í því? Já, það má kannski segja að hún hafði oft átt vit fyrir mér og ekki náði alltaf að stoppa einhverjar geðvikislega hugmyndir sem ég fekk. En hún vildi ekki að þú myndir hætta í handboltanum þarna undir lokin? Nei, sko rauninni eftir að hún veikist á alltaf og einhvern tíðan þá sérstaklega eftir að leit rosalega vel út þetta væri að fara að sigrast á þessu. Þá var það hún eiginlega sem vildi líka að ég færi í hérna, fari bara í þetta aftur og verið þá með landslið og meiri tíma heima og allt það. Og síðan þegar þetta fyrir í hinn áttina, ég kem heim úr akkur landslið og lotu og förum til læknis að fá niðurstöður úr testunum. Og þá segi ég fyrst viðbrunni hjá henni eða sko ég segi fyrst viðbrunni hjá mér ég fer núna og segi upp hjá sambandinu við förum heim til Íslands og við kannski við eigum bara tíman saman sem að heima og allt það og hérna þetta var þeim tíma að voru þannig að hún gat bara satt já eða nei og hún alveg kvæst á mig nei bara að gera það og hún þá sagði ég líka að við förum bara samt heim og hún sagði nei og hérna vildi það ekki þannig að hún vildi höld vera heima á sér og hún alltaf upplifið það líka að hérna mammenar deyra heilægsli 42 ára gömul Kara deyr 61 ás líka að heilægsli og hún upplifið það með mömmu sína og ég held það að Kara hefði getað lifa lengur en eftir þetta gerist er að hún vildi ótrúlega sterk og hérna hún vildi helst ekkit borða lítið drekka ég fannst á henni hún ætlaði að taka þetta þessi lok sín bara eins og hún vildi gera og hérna ég með þess að grápa hana nokkuð sinnum að taka næringi að það var ekki sens ekki að ræða en að hún gerði þetta með sinni reistn og meira þess að síðustu dagana vildi hún að börnabörni færi heim. Kennir þetta þér eitthvað um bara svona áherslur í lífinu og talar sem það eru mikið að gera á þér í þinni vinnu en þú verist hafa átt mjög bara svona fallegt samband með henni og líka átt þetta áhugamál saman með henni. Skerpti þetta eitthvað á þinni sín bara á lífið yfir höfuð? Já, við vorum náttúrulega held ég við vorum mjög gott tím og ég lærði mikið að henni og hérna og já þetta er svona heilstæðist að þetta manneski sem ég kynst og en hérna síðan fyrsta lagi berst maður sjálfu við óbúrslega við reiðina yfir þessari svo úsangirni skilu ef einhverja átti ekki átti að lenda í þessu var að hún fannst mér og hérna og þetta læri maður svona þessu hvað hittir allt bara skiptir einhver máli og hérna já, hvað er mikilvægt við einhvern handbóltaleik eða einhver smá áhugir að einhverju hinu þessu þegar já, þegar maður upplýði svona það er bara kannski þarf maður að vissu aldrei til að læra á þetta en já, maður
sér eftir mörgu svo sem, akkur gerðu það eftir á akkur gerðu maður ekki með þarf að hætta kannski 10 árum áður og reyna við ætluðum að fara að lifa lífinu og hafa eins og við vildum og alltaf skilu og voru búin að vera alltaf vissir keislu eins og fólk gerir en hérna en síðan akkurat þegar við ætluðum að fara njúta vinnu okkar fyrir því hináttina þannig að maður læri kannski á harðan veik að hérna hvað hittir allt skiptir ekki máli og raunin líka hins vegar líka hvað fjölskylda skiptir máli hvað vinir skipta miklu máli hvað dagurinn í dag skiptir miklu máli og líka það að þessi erfiði tími þessara vikinda að í öllu þessum erfileikum að voru opbóðslega falleg hérna og skemmtileg moment á hverjum degi í raunni Er núna fyrir þér, eins og talar bara þessa reiði eða varandi ósanngirni, ég meina, er þetta bara eitthvað sem að tók yfir á einhverjum tímupunkti eða veist, þurfturðu, náður bara að vinna úr þessu sjálfur? Þetta kemur á hverjum degi, þannig að ólitsu tímum kemur þetta upp og ég hugsa að þetta er eitthvað sem ég kem til með að þurfa berjast við lengi og þetta eitthvað sem að getur aldrei sætt sér við en hérna jú, ég á góða vinni, náttúrulega sem ég tala við líka ég rætt heilmikið við gamla þjálfarann minn og Jóhann Inga sem er náttúrulega og hérna mjög vænt að hann og aðrir hafa melda sig og en ég nú kannski svona frekar lokaður einstaklingur að mörgu leiti hvað svona laga er og hérna oft ekki verið að flagga tilfinningunum þannig laga en það er samt mjög mikið svægt að geta rætt þessi mál Algjörlega. Og þetta sem þú segir með mitt að hérna maður ætli núna að fara að uppskera ávöxt erfiðsvinnunar og allt þetta ég held að það hugsi allir svona og séu með þessa svona hugsunar villu um að maður ætla hérna, leggin og síðan hérna, einn daginn ætla maður að fara að taka út en þá er það bara orðið of seint er þetta ekki bara gildran sem allir festast í? Jú, vegna þess að engin veit hvað langa tíma þannig laga og hérna og við náttúrulega lifðum góðu lífi og við höfðum það gott og allt það sko en svo segi það er kannski kennir bara manni það að njóta, reyna að njóta bara tímans alltaf og ekki segja ég ætla að hafa þetta gera það næsta ár eða það næsta ár eða þegar börnir eru flutta heiman eða eitthvað svolítið seldur reyna Já, að ná svona kontakt við lífið bara strax. Er hægt að njóta þess að ná, er hægt að njóta ferðalagsin sem er á og ná svona miklum árangri eins og þú hefur náð með liðin sem þú hefur þjálfað? Er þetta stundum svolítið erfitt að finna jafnvægið þarna á milli? Já, það er mjög erfitt og maður þarf að passa sig að reyna það en ég get ekki sagt því að ég hef verið sérfræðingur því en vegna þess að eins og ég var eins og þess að 22 ár án pásu hrunni þjálfari í þarna þýsku deildinni og þá er maður í svona eins og hamstur í hjóli það eru gífulega langur tími þetta er 11 mánuði næsti sem maður er alltaf í vinnunni og reynir mér að segja yfir sumar þegar ávinni er maður að vinna í einhverju stanslust verið hringi mann út á leikmönnum og náu þennan eða jafnvel eitthvað allt annað og sponsorar og svona þannig að maður læsist sér auðveldlega inn í svona þessari rútínu og gefur svona alltaf ekki tíma fyrir margt sem að fjölskyldu gera skilu bara að fara í skíðafrí eða fara fara eitthvað í sinna krökkunum og fara eitthvað og gera eitthvað að tíminn er ekki nóg og í það þannig að það er svona kemur kannski stundum niður á fjölskyldinu og mikilvægt fyrir mig hreinlega sem er að ná meiri tíma þá
með barnabörnunum með þeim tíma sem ég misti með börnunum. En ekki bara tíminn sem að fyrir þetta, heldur líka bara sko, tapar aldrei bara gleðin í því að finnast þetta gaman meira kannski eins og þetta sé eitthvað verkefni og ég meina eins og þú hljóma með þín markmið og svona, þú ert greinlega góður í því og svona, svolítið rýst upp í bara, þú veist, þú verður nógu góður eftir því sem þú setur ranna herra en getur það ekki orðið stundum bara svolítið of mikið, stólið svona gleðin úr leiknum fyrir þig? Jú, sko, jú, það er það ég missa sko mjög erfitt en lærdómsríkt atri hjá mér var leikmaður sem að ég var búin að ætlast of mikið til af hann vildi fá viss hlutverk í liðinu minn og ég gaf hann það hlutverk og ætlaði að fá mjög mikið út af honum og síðan var hann ekki alveg að ná því út úr sér sem að ég ætlast til að honum eða vonast til að honum og án þess ég vissi að því að þá var hann hreinlega brotnað undan þessum þrýstingi sem honum fannst vera að koma frá mér. Og hérna, einhvern tíðan kemur þessi leikmaður, ég náttúrulega sem þjálfur, maður þykir vænt leikmennina sína. Þetta er næstu eins og börnum hans þannilega og maður gerir allt fyrir þá. En einhvern tíðan kemur hann til mín og vill tala við mig undir fjögur og hérna, og segir bara, ég fekk alveg sjokkna, hann segir, veistu, þú er búin að eyðileggja mig, þú er búin að brjóta mig niður, ég get ekki sofið út af þér, og svo framleiðis og ég kem alveg að fjöldin já út þessum þrýstingi frá þér og svo framleiðis og ég náttúrulega í sjokki við þessu og hérna, þá er bara hann komin náttúrulega mjög djúft skilu í vandræði sínu sem var náttúrulega með sálfræðing með sér og allt það en hún fannst, hann var búin að náttúrulega prófittir að sín eða sérst varpa sínum vandamálum öllum sem það kem frá mér og það var mjög Það var sjokkjörundi fyrir mig að finna það að hann upplýði mig svona. Það var ekki tilgangurinn og ég hef aldrei verið að reyna að nýðast á mönnum með ít þá en sko ég reyna að náða besta út úr öllum. En það er svona, þetta er svona hættan líka við þetta. Ég fekk mjög mikið sjokka á þessu og hann kom svo tveimur og seinna að fara frá mér eftir það og var þá búin að vinna úr sínum málum og greinilega farin að sjá þetta aðeins öðruvísi sjálfur sko. En ég, þegar maður, eins og ég er búin að maður læsi sem allt í stundum minni svona heimi sem er kannski ekki alveg raunverulegur og oft upplifir hérna þá einhver eins og þessi stöðu til því mig eða hvað ég er að gera sko ég er alltaf að vinna fyrir liði ég hef aldrei litið á sjálfa mig sem einhvern boss eða yfirmann heldur ég er að vinna fyrir liðið, ég er að gera allt til þess að gera þá betri, gera til að fræða þá til þess að þeina á þessi markmið eins og ég og svo frámeðis og ég hef, margir leikmenn mínir hafa sagt að þetta er eitt af mjög stórum kosti á mér að ég hef alltaf farið fram fyrir liðið, ég var þegar erfitt, þá var ég fyrir framan liðið og tók yfirleitt allt á mig og tók síðan náttúrulega fundin að náttúrulega ég móðgunarfundirnir eins og eru kallaðir hjá leikmörunum mínum þegar ég var að fara í gegnum allan anskotan og tók hvern og eitt fyrir og sagði ég var aldrei það er bæði kostur og sumist að galli að þið gáttu fengu bara eins og þessi hárblásarar frá mér strax og allt sem sagði þá við þá strax og hvað mér fannst og til að byrja framar á ferlinum hjá mér var það þannig að ég gerðist svona laga strax eftir leiki, bara inn í klefa eftir tapleik strax. Og síðan einhvern tíðan hætti ég þessu vegna þess að þegar maður er svona upptjúnar tilfinningarlega líka, þá erum að segja, geng maður oft, gekk ég oft ólangt og stundum, stuttu eftir leik var ég með atburðarásina nokkur sinnum öfugt það sem gerðist á undan var gerðist á eftir og framvegis þannig að ég lenti í sjálfur nokkur sem að hanga sjálf á mig á þessu þannig að ég tók engt hjá þess að ég fer fyrst í gegnum leikinn fer alveg gegnum leikinn bara í nóttina eftir leik til dæmis og morgun eftir var fundur þá fór ég gegnum allan pakkan og var þá miklu réttlátari og búin að kæla mig sjálfan aðeins niður og hérna já, það var veistu, ég bara glemdi bara hreinlega núna hvaða spurningi það var ég var aðeins bara forutast þú veist að tala dæmið mannin sem að
var búin að skella svolítið skuldinni yfir á þeim, ég varst það svolítið áhugvert og það hafi komið þér á óvart og kannski svona kentir það eins já, á þitt eigið svona tilfinningalíf. Já, já, líka það bara, já, ég framan á mínu ferli gerði ég það ofta, ég gekk alltaf langt og var kannski særandi en svona, ég allt á hreinskilin ofta tíum og hérna, betra að fara aðeins mér að láta aðeins róa sig sjálfa niður og hérna til þess að já ég tek sem dæmi sko leikmenn er allir öðruvísi hver annar og eitt af mínum stóru momentum held ég í mína þjálfaraferli gerist í Magdeburg á mínu byrjun mína annars ás þá var þannig að ég tek yfir Magdeburg 99 yfirtekið þá og það mjög gott lið en taktist mjög algjört afdalalið, taktist og Óli Stefán alltaf spila með þeim já, og var að deyja á liðundum hann og Óli Greið þegar ég kem og mjög gott einstaklis lið samsett en ekkert lið og engin taktik og ég tek fyrst ári og í taktik endalaust í taktik alveg og oft endur taka aftur og aftur og aftur og aftur og aftur og ég með tvo rússa eignan og Óla, þessum Íslending ég með þrjá frakka og hitt voru þjóðverjar og hérna og síðan já, og gífurlega að vinna í þessu leikskipil okkar og reyna að hreinlega heila þóða bara með þetta, að koma sinni í hausna síðan og var með endalaus vídeofundi og töflufundi og svona, og síðan ég í undirbúningum fyrir annað, þá datt mér ég helbiðu sko, ég alltaf, það alltaf einhver brasi með þetta og einhvern veginn gengur þetta bara heila ekki upp Þannig ég ákvað að hætta að tala sjálfur yfir liðinu. Ég tek núna og hverjum einasta degi klukkutíma fund og ég tek einhverja vissa taktik fyrir eða vissa taktikar, einn eftir hvernig koma. Og ég kalla alltaf einn upp úr liðinu og læt hann útskýra fyrir mig, útskýra fyrir liði taktikina. Og þetta var með lærdómsríkasta ákvörðin sem ég ger eða fyrir sjálfur mig ævinni þegar ég allt henni kveiki á því. Að rússarnir eða eitt rússi eða frakki eða íslendingur eða þjóðri þeir eru að skilja með allir en allir öðru í sig þannig að það er alltaf að koma upp miskilningar og báðir halda allir halda að þeir hafa rétt fyrir sér en þeir eru allir að tala aðeins framhjá hvort öðrum þeir útskýrðu planið já, þitt leif, þá voru það, akkur, var það ekki eins og þú sást það nei, þegar þeir útskýrðu planið þitt þá skildi rússinn þetta, það er hann var útskýrðu þá segi frakkinn nei eða þjóðverinn nei, eða Óli skilu, þannig að þeir allir hlustu á mig og skildu mig en einhver eða hver einasti skildi mig aðeins öðruvísi og bara það að ég skildi kveikja þessu var til þess að ég fór að koma að þessu í einan farveik það er hreinlega að koma sinni eitt farveik og við erum meistarar að loka ársins þarna og erum Evrópumeistarar líka félagslega og sem var til þess að við urðum síðan dag ári eftir þarna urðum meistaradeildina sem er held ég bara að því að ég skildi kveikja því að þeir eru allir hlusta á mig en allir skiljaði með aðeins öðruvísi Það er áhört Var Óli mikilvægur partur í árangri þessa liðs? Já, Óli var greið var alveg að deyja þarna þegar áður ég kom og að ég var bara mjög óanæður og var það alltaf fyrir mikill í gaggrinni frá þjálfaranum sem var bara mjög ósangjart og Óli náttúrulega var frábær leikmaður og frábær karakter náttúrulega og hann blómstraði náttúrulega í því að fá eitthvað skipulega í hendurnar og allir eru inn í skipulaginu og hann náði náttúrulega gífurlega góðu sambandi við nokkra þarna sérstaklega við rússneska miðmanninn og línumanninn og svona þess þannig að þetta, já, gerði mjög margt eins og sagfræðin hjálpaði þér í handboltanum, hjálpaði heimspekin Óla eitthvað í sínum leikmannaferli Já, eflaust og bara líka út af já, nálgunina bara og kannski að vera ekki að stressa sig En ef þú gerir að grína sagfræðinu minni, þá hef ég oft verið þannig að mjög mörgir að mikilvægstu leikjónu mínum notaði ég sagfræðina í undirbúin liðsins. Og sem sagt, í tali við liðið, já. Hvernig þá? Að bara setja upp ekkur á sögur? Nei, ég til sem dæmi að þú vorum að spila 2001 og erum við hérna í úrstítum Evrópukeppni og við gerum heldur jafntefla heimavelli á móti króatísku liði sem að
við vorum taldinum betri en þetta var reyna var mjög hættulegt lið vegna þess að það voru stór hluti af Króötunum sem urðu síðan Úlfumeistarar voru ungu strákarnir voru allir hann í þessu liði. Voru mjög gott lið að við gerum jafntefli held ég á heimavelli og þar með var eina mikið kritik á mig og allir voru búin að afskrifa okkur í þetta skipti í þessari keppni og þarna við vorum þá í öðru eða þriðja sæti deildinni. Þannig að ég fer inn að svona fundi niður í Króatíu þar sem að allir voru og maður að reyna við myndum að tapa þessum leik og hérna og hvað ég gera? Ég sagði okkar að fara ekki bara inn einhverja fund núna betur handbolta og við verum að gera þetta og berjast og svona kjátt að heldur ég tók háfamálin á þetta, íslensku háfamálin og snaraði mig yfir á þýsku nokkrum vísum úr því og hérna þetta hafði svo þvílíkt sprengi áhrif á liða við unnum í leikjum 11 mörgum. Treystur alveg til að beinþýða þessa íslensku yfir á þýsku? Já, það er fyrir degja frændur og alltaf það, ég fór leitt með það og hérna, það virkaði svakalega og hérna ég hef gert þetta nokkur sem með annað mál öðru líka ég tók einu sinni Magdeburg líka eitt leik það var alltaf tapa á vissum útivelli, aldrei unniður og alltaf var að pæla og þá tók ég reiðuna sem að hernaðartaktík frá Prússa konum með Fritz gamla Fritz tók ég svona fund bara til þess að láta að fá leikmenn til að hætta að hugsa það að þeir tap alltaf hana alltaf, bara gleyma því aðeins og bara spila okkar leik og þetta var svona útileikur sem enda alltaf í slagsmálum og liði vann alltaf á því að hleypa öll í leiðindi og svona, og bara einbetta sér frekar af ég var bara saman hröðu miðjuna við taktikinu hjá gamla Fritz svona, en það oft hannig þessi moment eins og í Medkovits á sín tíma ofta tíma þar sem ég teki mesta áhættu persónlega sko, að taka svona fund fyrir mikilvægasta leik ásins eitthva er náttúrulega ef það fyrir allt átt með þetta er það mestu dauðadómi fyrir því sjálfan sig þjálfari Er þetta klúra svona miklu á einum fundi? Úrstíðu leikja Evrópukeppni, það hægt að klúra námiðlega að klúra leiknum og öllum leikmann fyrstu eitthvað bull svo þetta að segja er náttúrulega hættulegt en ég, mín reynsla því að á þeim tímum sem ég hef gefið mest að mér svona persónlega tekið bara hreinlega virkilega risiko sem búið þetta næsti og mörkun að gera sjálfa að hlæja og klúra þessu það uppskerðan hefur verið mest og meiri sér þessi leikur í Medkovits og það púss sem liðið fekk út úr þeim leik að hérna, var þess að verið meistara lokum í reynum úrstöldarleiku í Flensburg sama mánuðið setna einhvern veginn. Fannstu það hjá þér núna eftir þetta ári eða á þess ári að þú vildir halda handboltanum inn í þínu lífi? Þú ert náttúrulega þjálfa þýska landsliðið í dag. Tókstu því í 2020 þegar heimsfaldurinn er að ríða yfir? Sko, já, ég ætlaði að hætta sko aftur en þannig lagi ég sagði hverju það en hún vildi alls ekki og en að því hreinlega því hún bara þekki mig það vel og hún sagði ég þarf að gera, ég get ekki gert ekki neitt ég hef mjög gaman að þessu og að vinna með leikmenn, unga leikmenn, það er mjög gefandi það er mjög, fyrsta lagi þetta mjög frjósjám sem vinna, kreatív vinna þannig að vinna svona ég held líka að vinna með ungt fólk koma flugmyndum sem áfram hér, reyna að hjálpa þeim er mjög gefandi en líka heldur manni sjálfum á lífi ég þarf að hafa eitthvað að gera og þetta passa mjög mjög vel að vera með landslið núna ég hef minn frítíma að geta hoppað heim og gert þetta og geta ráðið mínu tíma allt er mikið sjálfur ég er líka mikið á ferðinni að þegar yngri landslið eru kölluð saman til að velja leikminn þá þarf ég að vera helst þar og skoða þessa efnilegu strákar sem að koma og segja þegar að vera meta hverjir eiga fá meiri athygli en aðrir og fylgjast þess með því Einmitt.
Já, það er væntanlega tölvöld þægilega að vera með landslið heldur en deildarlið, býstu við. Það er mjög gaman deildin líka, en þar er maður þannig að maður er með tvo leikja viku, stundum þrjá leikja viku og er síðan að vinna forvinnuna alltaf, þannig að það var oft þannig að ég var að komin heim eftir leik sem að miðnætti en er með vídeofund klukkan 10 daginn eftir þannig að maður fer á heim er upptjúnaður sopna klukkan 2, er farin í vídeo klukkan 4, svo var ég sefur í 2 tíma, byrjar á vídeonu til þess að undirbúa næsta fund sem daginn eftir, maður búin að kannski vinna forvinnuna eitthvað en að því maður næstum með vídeo fund á hverjum einast degi þannig að þetta er ekki heilbrigður svona hringur ofta tíðum þetta er svona endalaus þetta og verandi þessum þjálfa, þessi strákar sem ég hef þjálfaði lengi verið núna orðnir þjálfari toppnumra þeir hringir mig og segir hvernig getur þetta, hvernig gastu þetta hvernig getur þetta 22 ár ég búin að geta 2 ár og ég sé ekki hvernig ég geti náð 5 ár skilu þetta svona mikil pressa Já, þetta náttúrulega, það það, en ég svona kannski þannig, ég svona adrenalín svona fíkill af vísu, ég þarf þessa pressu, mér þetta gaman. En hvernig pressan þegar að þú eins og bara fegst hérna hótunabréf heimtíðin á heimilið þitt? Já, ég fekk það alltaf sem að einhver aðali, hann skrifa það eftir ykkur tapleiki okkur og skrifaði sem heim til mín og hérna, jú, hann var náttúrulega hóta því að hérna, kveiki í húsinu mínu því að ég væri hvort sem ég væri inn í eða ekki og þar á með ógna fjölskyldum minni sem var náttúrulega ekki mjög skemmtilegt hann í lað og náttúrulega það er svona gallið með þetta í dag sko, náttúrulega eins og er á netinu þetta að vera undir dulnefni mjög auðvilt fyrir fólk eða að skrifa ekki undir nafni að vera með hóttanir þetta er svona miður orðin svona allt mikið lenska en auðvitað var ég ekki hress með það tilkynna til lögreglunar en ég fekk alveg gífulega stuðning ég ákvað að skella sig á Instagram ég nú ekki neinum aldrei verið á Facebook en ég neittist að vera á Instagram út að ég var með sponsorsamning veitt fyrirtæki og það var innifallið í þyrst að vera með þetta en þar fekk ég alveg ótrúlega stuðning ég var heillega hissa á því og meiri segja þekkt mótorhjólasamtök höfðu samvöndið mig klúbur sem sagði að þeir var ef ég vildi það voru 2 frá þeirra samtökum á lóðunni hjá mér þarna skiptust á að vera á sæðunni hjá mér þarna, eins lengi við vildi ég áþakkaði það nú samt, og annar sem að hafði samband sem að var með nokkra tjetjena í vinnu í Magdeburg, hans að hann geti látið alltaf einn eða tvo þeir að vera á lóðunni hjá mér bara í svona húsvagni einmitt var bara komið öryggiskæsli hérna frá ég áþakkaði það líka Bara borgarlega öryggiskesta, þið ætlaði bara að vernda Alfreð Gíslason, landsleins þjálfarans. Já, akkurat. Já, hann var fallegt reyndar að delti svo og fengið svona mikið stuðning. Já, en þetta var, þetta er alltaf ekki skemmtilegt, en það má alveg segja það, að eftir hvernig einasta leik sem ég tapa sem landsleins þjálfari, fæ ég svona, yfir Instagram svona ekki hótannir en svona bref sem að svona verið að skýta mann út en og það sorglega líka og fólk finnir sig líka knúið til þess að skrifa mér þarna ja hvað segir, message skilabóð og þar til þess að reyna sverta leikmenn eða einhverju búin að sem er eitthvað persónulega eitthvað vilja skaða eitthvað leikmenn sem er svona, það er svona Það er orðið eiginlega sorglegt þessi þróun á netun undir dulnefni. Já, þetta fer ekki vel með gamla skólan. Þú ert á þeim skóla ef þú ætlar að segja eitthvað, þú ert að segja við andlitið á manneskunni. Akkurat. Þannig að ég helst vilja kynnast þessum
þessum sem að alltaf kveiki í húsunum mínu og hann bjóðum hann getur tekið tvo bestu vinið mér sína með sér og við getum útklátt með ólunar lóðin hjá mér hann er ekki bara séðið í sjónvarpinu hann er ekki séðið í persónu eins og ég hann er ekki séð holningun á þér það er þetta bréf aldrei rætað en lúðin herðu Alfreð, að lokum hvað er stór spurning hvað er að mikilvægast í lífinu? Tja, vera kannski sáttur að lifa lífinu held ég og hérna, já, ég að reyna að læra það líka eins og allir aðrir en hérna Og það margt eftir ólært? Já, mjög margt eftir ólært og hérna og ég held að það haldi mig líka gangandi að reyna að læra mert ég alltaf að reyna að pæla í öllum anskotanum eitthvað nýju og núna ég heima hjá mér og að gera allskyns tilraunir með hvað ég geti gert úr afurðunum sem ég að gera ég er svona hálfgerðum alkemista leik heima með að reyna að læra hitt og þetta og pælitum anskotanum að halda eflaust flesti ég sé algjörlega sko á mörkunum að vera klikkaður en hérna, þetta, mér leiðis náttúrulega en þá er ég bara að sé þetta svona og ég er að reyna að læra ég kem til með að reyna að læra eitthvað nýtt allan tíð allt sem að sem lengi sé í lifi Það varst ekki klikkar, þið bara leiðist. Líka. hvað með hunangið? Er það eitthvað sem við getum, hérna, hvað með að heita? Ég er bara búin að... Það með bara heita hunang? Nei, hunangið náttúrulega, sko, það mismunandi, ég með þrjár mismunandi tegundir eftir hvað var uppskýrðu, hvað var að vera blómstra þarna, en að ég náttúrulega vonandi að sé komið inn hjá, í gegnum tollin og komið inn hjá fylgifiskum fyrir jól. Þetta er að bresta, þetta er komið til landsins, auðvísu. En hérna, þannig að það ég, bönni mín, þau gerðu svona virkt merki, þannig ég merti þetta mér, þetta aðeins, eða þau mertu mér þetta að sagt. Ég hálskammast mér sem ég verið að vera að koma svona að mér, en þetta eitt af mínum hobbyum og gaman að gera þetta. Þetta svona allt reynt og bíó og gaman og einhver hefur áhuga að prófa þetta, þá mæli ég með því. Það var náttúrulega, já, þetta inn í kópaðunum. Ég þarf að smakka þetta hunang fyrir jólun. Þú er að gera það. Þetta er jólahunang í ár. Ekki bara í ár. Nei, nákvæmlega, ekki bara í ár. Alfreð Gíslason, virkilega gaman að tala við. Ég bara óska þær allsins besta og hlakka til að heyra hvaða dellu þú tekur fyrir næst. Takk fyrir það.